Аламай күн сыламынан куйаар ситиминниҥ көрөн олорор күндү доҕоттор, ытыктабыллаах ыалдьыттар кинигэ сүрэхтэниитин кыттыылаахтара. Эһигини устар уну сомоҕолуур уус тыллаахтар уутуйан үөскээбит төрүт түөлбэлэриттэн Хотун Бүлүү, Үөһээ Бүлүү үлэһит үтүө мааны дьонуттан итии, истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Эҕэрдэ. Иван Ороһуунскай диэн Иван Иванович Саха Республикатын культуратын туйгуна Велена Ларионова. Елена Ларионова Румынскай дьиэ кини төрөппүт кыыһа туттарыаҕа Велена Ларионова Ороһунскай ырыаларын тарҕата сылдьар. Ыра санам түүлбэр көрүүм, ырыы ыллыыр кэрэтиэн, үөһээ бүлүүм, үрдүк үөрүүм, үчүгэйиэн, эбитиэн, хайдахтаах курдук кэрэ тыллардаах ырыаный. Бу ырыа тылларын тапталлаах үөһээ бүлүүтүгэр анаан Уйбаан Ороһунскай Россия суруйааччыларын уонна суруналыыстарын союһун чилиэнэ, биллиилээх ырыанньык поэт, публицист, Россия народнай медицинатын академига, профессор, көрбүөччү, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, республика үөрэҕириитин уонна айылҕатын харыстабылын туйгуна, Үөһээ Бүлүү улууһун уонна Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгин Ороһу, Тобия, Быракаан нэһилиэктэрин бочуоттаах гражданина, Ньурба улууһун уонна Октябрьскай Таркаай нэһилиэктэрин бочуоттаах гражданина поэт Уйбаан Рунскай айбыт ырыатын иһиттигит. Дьэ, күндү доҕоттор, бу бүгүн Уйбаан Рунскай баары буоллар 75 сааһын юбилейдаары олорор буолуо этэ. Ол эрэн бүгүн бу олох соторутааҕыта тахсыбыт боруолу сылдьар Киричээнэ миэхэ ыллаа кинигэтин сүрэхтэниитэ куйаар ситимин нөҥүө кини доҕотторун, суруйааччылары, мелодистары, ырыаһыттары, кини айымньыларга сүгүрүйээччилэри түмэ тарта. Ол курдук, бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ Zoom нөҥүө кытта олороллор Люция Спиридоновна Тойтонова, улуус баһылыгын социальнай боппуруостарга солбуйааччыта. Николай Егорович Винокуров Урсун, литератураны ырытааччы, Саха Республикатын культуратын түөлээх үлэһитэ, Платон Алексеевич Ойуунускай атынан бириэмийэ лауреата, Арассыыйа суруйааччыларын союһун чилиэнэ, кинигэ редактора. Байгильдина Рогунская Гуннара Ивановна, Саха Республикатын суруналыыстарын союһун чилиэнэ, Саха Республикатын бэчээтин туйгуна, Уйбаан Рогунскай төрөппүт кыыһа. Виктор Данилович Михайлов, профессор, тыл үөрэҕин билимин доктора, Саха Республикатын наукатын түөлээх деятеля, кинигэ сүрүн сүбэһитэ. Семен Андреевич Попов, Сэмэн Тумат, поэт, прозаик, тылбаасчыт, литератураны ырытааччы, Саха Республикатын народнай суруйааччыта. Степанов Георгий Алексеевич, норуот хаһаайыстыбатын түөлээх үлэһитэ, Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Дмитрий Федосеевич Наумов, суруйааччы, прозаик, Саха сирин норуотун хаһаайыстыбатын түөлээх үлэһитэ, Саха сирин суруйааччыларын холбоһуктарын чилиэнэ. Варвара Борисовна Окорокова, литератураны ырытааччы, тыл үөрэҕин билимнэрин доктора, Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ. Афанасий Александрович Моргусов, Саха сыр культуратын түөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэхтээһинин туйгуна, Саха Республикатын композитордарын союһун чилиэнэ. Данил Данилович Санников, мелодист, Саха Республикатын культуратын түөлээх үлэһитэ, норуокка биллибит Кэрэчээни ырыа матыыбын айааччы. Чичахов Иван Егорович, норуот хаһаайыстыбатын түөлээх үлэһитэ, Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо Бүөтүр Тобуруков түмэлин салайааччыта. Николай Николаевич Софронеев, Хаһан сайын буоларый сериал сүрүн артыыһа. Григорий Григорьевич Попов, Боотой, Российскай Федерация үөрэҕиритин туйгуна, учууталлар учууталлара, саха үгэстэрин чинчийээччи. Мария Василий Спиридоновтар Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһиттэрэ, ырыа куттаах дьиэ кэргэн. Дьэ, күндү доҕоттор, ити курдук куйаар нөҥүө улахан ааттаах-суоллаах дьоннорбутун, учуонайдарбытын, суруйааччыларбытын, мелодистарбытын кытта сэһэргэһэр, тылларын-өстөрүн истэр үтүө күн үүннэ. Уйбаан Уруһунскай Киричээни Михалла иннибитигэр турар кинигэтин кылгастык билсиилэрэ буоллахха, кинигэ олох буруолуу сылдьар, бу соторутааҕыта тахсыбыт, суруйааччы аар айылҕатыгар турар мэтириэттээх, астык-бастык тастаах, 223 лиистээх, 300 ахсаанынан Дания Алмаз компания бэчээттиир дьиэтигэр таҥыллан таҕыста. Кинигэ сүрүн редакторынан Николай Егорович Винокуров Урсун, кинигэни хомуйан бэчээккэ бэлэмнээтилэр Гуннара Байгильдина, Ороһунская, кинигэҕэ сүбэһитинэн Виктор Данилович Михайлов үлэлээтилэр. Кинигэ аҕыс түһүмэхтэн турар. Ол курдук манна киирдилэр Уйбаан Русскай талыллыбыт айымньылара, лирическэй хоһоонноро, алгыстаах ырыалара, араас кэмнэрдээҕи ыстатыйалара, хаартыскалар хомуллан киирдилэр. Онон дьэ, кэпсэтээччи да, ырыа-тойук да элбэх, били эппиккэ дылы били эппиккэ дылы Аллаах ат хаамытынан саҕалыыр, саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Тыл барар Люция Спиридоновна Тойтоноваҕа улуус баһылыгын социальнай боппуруостарга салайааччытыгар. Баһалыста. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү үбүлүөйдээх үтүө тэрээһин бары ыраахтан-чугастан кыттыһан киирэн кытта олорор дьоммут-сэргэбит. Эһигини барыгытын оттон бу быйылгы 2020 сылга Улуу Кыайыы 75 үбүлүөйдээх сылыгар кини эмиэ Кыайыы сылыгар күн сирин көрбүт биһиги киэн туттар биир дойдулаахпыт Иван Еремеевич Ороһуунскай төрөөбүтэ 75 сылынан улуус салалтатын аатыттан бу бэлиэ түгэнинэн эҕэрдэлээн туран бу кини үтүө аатын айар үлэтин үйэтитиигэ биһиги улууспутугар туох үлэ-хамнас барбытын кылгастык билиһиннэриэхпин баҕарабын. Биһиги оттон бу суруйааччыларбытыгар ордук чуолаан бу кинилэр үбүлүөйдээх сылларыгар элбэх анаммыт тэрээһиннэри тэрийэн ыытабыт. Ол курдук бу быйылгы сылга Иван Еремеевич 75 сааһын тэҥэ сэргэ биһиги эмиэ киэн туттар биир дойдулаахпыт Гаврил Спиридонович Угаров ахсынньы 21 күнүгэр бу кыс оройо кэлэн турдаҕына төрөөбүт аҕыһуон сылын эмиэ бэлиэтиэхтээхпит. Иван Еремеевич төрөөбүт күнэ атырдьах ыйын 9 күнүгэр бу 75 сааһын туолбута. Ол күнү көрсө уонна ол күнтэн саҕалаан биһиги улууспутугар бу бүтүн өрөспүүбүлүкэни хабан оҕотуттан аҕам саастаах кырдьаҕаһыгар тиийэ дьону-сэргэни барытын хамсатан сүрдээх элбэх сонун сонун интэриэһинэй тэрээһиннэр буолан аастылар. Ол курдук улуустааҕы кииннэммит библиотека ситимин нөҥүө улууспут сүрбэ биир нэһилиэгин хабан араас тэрээһиннэр ыытыллыбыттарыттан ахтан ааһар буоллахха, бу Иван Еремеевич Ороһунскай кинигэлэрин виртуальнай быыстапката ыытылынна. Кини айымньыларыгар айыллыбыт ырыалар бу социальнай сеть нөҥүө дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийдилэр, ылланнылар. Ону таһынан айар куттаахтар поэзия аартыгын сандаарда диэн ааттаах улуустааҕы күрэххэ Ороһуунскай даҕаны айымньыларын, бэйэлэрин даҕаны айымньыларын ааҕыыларын күрэхтэрэ буолла. Ону таһынан бу ахтыы билиҥҥи ааҕааччы хараҕынан Ороһуунскай туһунан бу ааҕааччылар туох санаалаахтарын истии, ахтыы тэрээһиннэрэ тэрилиннилэр. Ону сэргэ бу оройуоннааҕы норуот айымньытын киинэ Дьылҕа буолбут олох диэн Надежда Аржакова кинигэтинэн телеочерк оҥорон бу биир ый устата үлэлээн YouTube каналга дьон-сэргэ болҕомтотугар, көрүүтүгэр, истиитигэр улахан үлэни таһаарда. Ону тэҥэ бу күннэргэ Иван Еремеевич айымньыларыгар айыллыбыт ырыалар, кини үбүлүөйдэрэ, кини кыттыылаах араас хабааннаах документальнай материаллар архыыптан ылыллан, таҥыллан дьон-сэргэ көрүүтүгэр, сэҥээриитигэр эмиэ элбэхтик таҕыстылар. Онуттан бүгүҥҥү күҥҥэ бары атах тэпсэн олорон бу маны кэпсэтэр, сэһэргэһэр, ахтар-саныыр тэрээһиннэр ыытыллаллара уустугунан барыта куйаар ситимин нөҥүө дьоҥҥо-сэргэҕэ бу тэрээһиннэр тиийдилэр. Ону таһынан бу бүгүн сүрэхтии олорор кинигэбит Кэрэчээнэ миэхэ ылла кинигэ бу улуус үбүлээһининэн күн сирин көрдө. Онуттан биһиги төһө кыалларынан бу үбүлүөйдээх суруйааччыларбыт кинигэлэрин бэчээттэммэтэх даҕаны, бэчээттэммит даҕаны айымньыларын түмэн, саҥардан, хаттаан аттаран, таҥан таһаарар таһаарары өйүүбүт төһө кыалларынан. Онон бу кыыһа Гуннара Ивановна бу этиитинэн кини бу баҕа санаатын толорон, үлэлээн, элбэхтик сыратын сылбатын ууран, бу дьон-сэргэ көмөтүнэн бу кинигэ күн сирин көрдө. Ону тэҥэ бу ыам ыйын 6 күнүгэр Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтин депутаттарын быһаарыытынан биһиги бу Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэбит улаатан, кэҥээн, саҥа тутуулар, саҥа уулуссалар эбиллэллэр. Ол курдук бу биһиги оттон киэн туттар, күөн туттар тумус дьоннорбут үтүө сырдык ааттарын үйэтитиигэ болҕомто уурулларыгар сөп түбэһиннэрэн бу республика бастакы народнай учуутала Василий Софронович Долгунов, олоҥхоһут, эмчит Андрей Титарович Титарап, биһиги народнай суруйааччыбыт Василий Тарасович Сиипсэп, биһиги киэн туттар киһибит Петр Поликарпович Одоруусап, ону кытта бу биһиги Иван Еремеевич Ороһуунускайбыт ааттара саҥа Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтигэр баар буолбут уулуссаларга ааттар иҥэрилиннэ. Оттон бу уулуссалар билигин кыһын буолан биһиги ону арыйыытын хаһаанныбыт. Бу уулусса былаан быһыытынан генплаҥҥа киирэ сылдьар. Онон бу уулуссаларга дьон-сэргэ олохсуйдаҕына, туох баар ирдэнэр инфраструктурата баар буоллаҕына, дьоһуннаах бу дьоммут аатын ааттата сылдьар уулуссалар буолуохтара. Ону сэргэ бу Иван Еремеевич Ороһуунскай төрөөбүт-үөскээбит, киинэ түспүт сиригэр, нэһилиэгэр, Ороһуга кинини үйэтитиигэ эмиэ үлэлэр бардылар. Ол курдук бу Ороһутааҕы библиотека тэлгэһэтигэр Иэйии ыскаамыйата диэн саҥа объект баар буолла. Бу ыскаамыйаны бу нэһилиэк уустара бэйэлэрэ илиилэринэн тутан, хабан, бэйэлэрин бу сүрэхтэрин сылааһын биэрэн, Уйбаан Ороһуунскайдарын аатын ааттаан оҥордулар. Бу ыскаамыйа уратытынан оттон бу манна саҥарар ыскаамыйа буолуохтаах. Манна олорон эрэн кини айымньыларын истиэххэ сөп. Ону сэргэ бу библиотека тэлгэһэтигэр аныгы үйэ бу технологиятын туһанан QR кодтаах үс эркиннээх баннердар турдулар. Бу баннердарга ити этиллибит QR код код нөҥүө Иван Еремеевич биир эркинигэр кини хоһоонноро ааҕыллаллар, биир эркинигэр кини хоһоонноругар ырыа буолбут ырыалар ылланаллар. Оттон биир эркинигэр Иван Еремеевич Кыайыы сылын оҕото буоларын быһыытынан бу Кыайыы сылыгар анаабыт, Улуу Кыайыыга анаабыт айымньыларын кини оҕолоро, сиэннэрэ ааҕыылар уонна хаартыскалара баар буолуоҕа. Онон бу объекторуттан бу баар балаһыанньа учуоттааммыт эмиэ хаартыскары нөҥүө эһиэхэ маны көрдөрөбүт. Онон оттон ини сэргэ бу Ороһуга народнай театр бар. Бу народнай театр кыттыылаахтара бары эмиэ үс чаастаах бу киэн туттар биир дойдулаахтарын Иван Еремеевич аатын үйэтитиигэ үс чаастаах эмиэ документальнай киинэни оҥорон таҥан дьон-сэргэ дьүүлүгэр таһаардылар. Онон бүгүҥҥү тэрээһин бары кыттыылаахтарыгар бу төһө даҕаны республика араас муннуктарыттан киирэн олордорбут нэһилиэктэртэн бу манна киирэн олороллор бүгүн оскуолаҕа Үөһээ Бүлүүгэ үөрэнэ олорор кылаастар манна баар буолуохтаахтар саха тылын уруогар саха тылын учууталлара кыраайы үөрэтээччилэр Уйбаан Ороһуунскай сүгүрүйээччилэрэ кини араас хабааннаах дьоҕуругар, талааныгар бу хайа эмит хайысхатынан кинини кытта алтыспыт, кинини билэр, сэргиир, сэҥээрэр дьон. Онон бүгүҥҥү бу кинигэни сүрэхтиир тэрээһиммит ис сүрэхтэн истиҥник, санаа хоту салаллан барарыгар баҕарабын. Махтал буоллун. Билигин тыл барар Байгильдина Рогунская Гуннара Ивановнаҕа Саха Республикатын суруналыыстарын союһун чилиэнигэр. Үтүө күн буоллун, күндү биир дойдулаахтарым. Ону манна бастатан туран дойдубар Үһээ Бүлүүгэ кэлэммин бу аҕам туһунан саҥа кинигэни сүрэхтии олорорбуттан олус үөрэбин, долгуйабын. Бэйэтэ даҕаны аҕабыт билэн сыттаҕа дии саныыбын, үөһэттэн көрөн турара буоллум. Оннуттан бу кинигэ туһунан эттэххэ, аҕыс балаһаттан турар Дария Николаевна эппитин курдук, от эрээри сорох ааҕааччылар, көрөөччүлэр хардара мыынаһаныаххытын сөп курдук диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххинэ, манна били Уйбаан Арунскай бары айымньылара киирбэтэх. Ол курдук мин кини аҕыс балаһаҕа кини хаамай сүрүннэрин, ырыа буолбут хоһооннорун, кыайыга аналлаах кыайыы оҕото буолан кыайыынын хибээстээммит кыайыыга ыстатыйаларын, очеркаларын, уонна хоһооннорун киллэрбитим. Аны хаамай били сүрүҥҥэ диэн ыстатыйалар интириэһи тардахтара дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, кини рукопистартан ылбытым уонна хаһыаттартан ылбытым. Манна төрдүс кылаастан хаптаҕастыы сылдьан хаптарбыт диэнтэн хаҕалааннар бары ити ыстатыйалара күн санаалаах ньыыкан диэҥҥэ дылы үчүгэй интириэһинэй ыстатыйаларын киллэрдим диэн ол арааһача интириэһиргэтэрэ буолуо дии саныыбын сөп. Уонна кини бу кинигэҕэ биир сүбэлэһэн бараммыт, Виктор Данилович кытта сүбэлэһэн бараммыт барытын киллэрбэккэбит эрэ именно бу туох диэн хайаатыбыт хуруйааччы быһыытынан ааптар, хуруналыыс уонна очеркист быһыытынан, топонимист быһыытынан көрдөрө сатаатыбыт сөп. Онон кини эмчитин, кини норуот тугуратан культуратыгар эмиэ үтүөлээҕин, учуутал иин быһыытынан киирбэтилэр. Оннуттан өйдөххүт дьаһаныыбын. Оннуттан аҕам барахсан төрдүн биир кинигэлээх буолан баран, онтон били барыта кыралар этэ буоллаҕа дии. Хааһуох чараас кинигэлэр сөп. Онон ону ханааммын хаддара бу халын тастаах диэммит үчүгэй баатык Дария Скобелин Николай Скобелин кытта ороһу эмиэ биир бочуоттаах олохтооҕун бэйэбит кыыспытын кытта үчүгэй баатык сүбэлэһэн баран эмиэ оҥорбуппут. Онон Дария Николаевнаҕа эмиэ бэйэм истиҥ махталбын тиэрдэбин. Онтон Кэрэчээни миэхэ ыллаа диэн бу аатыгар тохтоотоххо диэн Кэрэчээни диэн оттон мин аҕабар бастакы ырыата Данил Санников айбыт, иккиэн уонна Иван Сорокоумов айбыттара сөп. Киниэхэ образ, кэрэ кыыс обраһа, айылҕа, төрөөбүт дойду обраһа. Кэрэчээни киирэн кэллэҕинэ хуруйааччыга, ырыаһыкка хардара иэйиитэ уһуктар, иэйиитэ киирэн имин иэйии киирдэҕинэ кини бэйэтэ били суруйар талаан аһарыллар дии саныыбын. Ол иһин бу биһиги бу кэрэ кыыс Кэрэчээнэ аатынан Кэрэчээнэ миэхэ ыллаа диэммит ааттаатыбыт редакторбын кытта Николай Егорович кытта. Хөп, онна оттон ону таһынан та Кэрэчээнэ миэхэ ыллаа Махтанабын Люция Спирдоновнаҕа кини сүүрэ көтө сылдьар уонна Тулус баһылыгар Владимир Семенович Поскачиҥҥа киилэр үптээн, хаччылаан таһаардылар онно хара бастакыттан өйдөөбүттэрэ, өйөөбүттэрэ диэн. Хөп. Маны таһынан биһиги дьиэ кэргэн ийэбит уонна бу оҕолоро бары кэрэчээни миэхэ ыллаа диэммит эмиэ диска, компакт диска таһаардыбыт сүрэхтиибит эмиэ бүгүн дьахха 30 ырыа киирдэ манна. Бу НБК сахалартан, радиолартан уонча ырыаны хата архивтарыгар баарыттан ылбытым. Эмиэ шөбат көҥүллээбиттэрэ. Уонна манна оттон Үөһээ Бүлүүм үрдүк үөрүүм, Вилена Илларионова, Баракап туһунан ырыа, Анна Петровна ыллыыр ырыалара эмиэ бастакыннан киирдилэр. Түгэнинэн туһанаммын бу Анна Петровнаҕа уонна Вилена Николаевнаҕа эмиэ истиҥ махталбын тиэрдэбин. Кинилэр бу мин аҕам ырыатын көтүтэ сылдьалларыгар, республикаҕа, бараҕабы биллэрэллэригэр, уоннуттан үөһээ билим үрдүк өрүүм диэн ханна да бардахха, хадыр бээтик диим курдук ыллана сылдьар буолла дии. Онон Уйбаан Ороһуунускай үөһээ билим үрдүк өрүүм диэн ыллылар. Оннуттан барыгытыгар истиҥ махталбын кытта бүгүн бүгүн күммүтүн халгахха. Махтал болун. Билигин тыл барар Николай Егорович Винокуров Урсунга литератураны ырытааччы Саха Республикатын культуратын түүлээх үлэһитигэр Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан бириэмийэ лауреатыгар Россия суруйааччыларын союһун чилиэнигэр кинигэ редакторыгар. Күндү доҕоттор, мин эһигини бүгүн доҕорум Уйбаан Росунскай төрөөбүтэ 75 сылынан Үөһэ Бүлүүлэри эҕэрдэлиибин. Уйбааны кытта биһи Уһулча. Быстан хаалла. Ити быстан хааларын дьүһүнэ бу. Дьэ. Дьэ. Аһы истибит. Уйбаан Еремеевиһи кытта биһиги биир кэмҥэ үөрэммиппит. Кини миигиттэн биир курс үрдүкү үөрэммитэ. Ол гынан баран ол инниттэн биһи билсэр этибит. Мин Сэргэлээххэ Сэргэлээх уоттарыгар эрдэ оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын өссө кыттар этим. Ол онно кинини аан бастаан көрбүтүм, билсибитим. Уонна это бэлэм буол хаһыакка суруйар буол сүрдээх активнай баҕайы киһитэ иннигинэн онно биһи эрдэттэн билсэр этим. Онон бу Уйбаан 75 сылын биһиги билигин литературнай музей Ойуунскай аатынан литературнай музейга кини 60 сааһын 65 сааһын бэлиэтээбит дьоннор буоларбыт быһыытынан биһиги эмиэ бүгүн кыттан бу кини 75 сааһыгар бэйэбит тылбытын өспүтүн иһитиннириэхпитин баҕарабыт уонна этиэххэ наада Уйбаан буоллаҕына үрдээх үгүс өрүттээх дьоҕурдаах киһи этэ мин киири тыл суруйдум бу кинигэҕэ ол онно диэн этэбин уонна буола барытыгар кини киһи дьиэгинэн дьоҕура аҕыйах хайысхаҕа хайдар баҕайы. Ону буолаанна кини оччолорго эдэр киһи буолан элбэх хайысхаҕа тэҥҥэ хаҕалаабыта уонна онтон хайата тибили өссө баһылыктыыр буолара өссө биллибэт курдук этэ. Онтон кини сүнньүнэн ону поэт быһыытынан, ырыаны суруйар поэт быһыытынан биллэн барбыта. Онно мин бэлиэтээн этиэм этэ эһиэхэ үөһэ бүлүүлэргэ Исида Барахова гини ол олонно үөрэнэ сылдьан Исида Барахов туһунан үсэ пьеса суруйа сатыыр этэ. Уонна Исида Барахов туһунан ырыа диэн ырыаны суруйбута, тылын суруйбута. Эннигинэ этиэхэ наада Исида Бараховы кини ким хайа да иннинэ өссө улаханнык киэҥ эйгэҕэ таһаарсыбыт дьоннортон биирдэстэрэ буолар диэн этиэххэ наада. Оннук уонна баллаана бу кинигэ буолла ити Гуннара кэпсээтэ. Манна сүрүн үлэтин оттон Гуннара Ивановна кыыһа ылла диэххэ наада. Мен буоллаҕына оттон бу редактор быһыытынан уонна бу кири тыл хуруйуутун быһыытынан онно кыттыыны ыллаҕым. Уйбаан бу кинигэтэ ити кыыһа эппитигэр дылы кини элбэх кинигэтэ кырдьык чараас кинигэлэр буолаллар этэ бу кордон тастаах кинигэтэ диэн кырдьык да дьоһуннук кини 75 сылыгар көстүбүтүнэн эһигини барыгытын эҕэрдэлиибин бу дьиҥнээх улахан кини түмүктээх санаатын көрдөрөр аҕыс салаалаах аҕыс салаатыгар ол бара балачча киэҥник бу манна кини дьоҕурун хайысхаларын таба соҕус тайанан оҥоһуллубут кинигэ буолар диэн этиэххэ наада. Манна кини холобур ити наукаҕа даҕаны топонимика үлэлээбитин уонна ити ыстатыйаларын даҕаны көрдөххө бу хоһоону хоһоонтон уратынан аны буоллаҕына бу кири кири тылыгар буоллаҕына дьоһуннаах дьоннор бары кытыннылар диэххэ наада бу норуотунай уруйааччылар уонна Варвара Борисовна Окорокова курдук наука доктора манна кири тыл суруйда уонна мин биир кири тылга ити ырыаҕа тойукка биһиги музыкаҕа билбэт дьоннор буоллахпыт ити Герасимов суруйбута саамай сөптөөх Кини ырыаларын кини сыана сыанабылын бу кинигэҕэ биэрдэ. Ол курдук. Онон буоллаҕына эттэххэ бу холобура Мин киирии тылым кэнниттэн Герасимов Кирилл Герасимов, онтон Окорокова, онтон Семен Тумат уонна Аржакова диэн, Иванова диэн. Кини Надя бу Иваҥҥа Уйбааҥҥа анаан кинигэ суруйбут киһи буолар. Онон буолан манна үрдээх ырытыылаах, ол кинигэттэн быһа тардан да буоллар. Уонна биир саҥата буоллаҕына манна Баһылай Иванов диэн биһиги эмиэ бииргэ сэргэлээх оттору сылдьыбыт киһибит суруйааччы. Кини манна үрдээх үчүгэй интервьютун киллэрдэ Уйбаан туһунан. Онон балан бу кириитэ хитирдик буолла. Онон бала атына баллаҕына Уйбаан бэйэтигэр сыһыннаах бэйэтин айымньыларын, хоһооннорун, ырыаларын бурдук киллэрдэ уонна ити Кэрэчээнэ Михалла диэн ити Кэрэчээнэ тото кини туоҕа буолла поэт туоҕа музыта. Ара кыһы ол обязательно оннук кыһы көдүү барбакка холобур бу кэрэчэ оннук курдук өйдөөн туран бу манна киирии тылыгар эмиэ атын дьоннор этэллэригэр эмиэ баар элбэх кыргыттар ааттарын кини оннук туһанар этэ диэн онтон биирдэстэрэ саамай биллибит ырыата аны манна Михаил Тон сааны ыларбытыгар буоллаҕына Раиса Захарова бэйэтинэн кэлэн кэрэчээнэ буоллаабыт ону Үрдээх улахан. Онон дьэ барыгытыгар эҕэрдэ уонна билигин мин тылы биэрэбин көҥүллээн биһиги музейбыт дириэктэриттэн Николай Алексеевич Саха норуодунай суруйааччытыттан Николай Алексеевич Лугиновтан. Николай Егорович көрөөччүлэр эҕэрдэлэн бириэхин кини бу күннэргэ хеттон биир саһын юбилейдары сылдьар онон туох баар ситиһиини доруобуйаны баҕарабыт. Эҕэрдэлиибит. Салгыы аһа истэбит. Үтүө күнүнэн Үөһэ олохтоохторо уонна бу Уйбаан Ороһуунскай юбилейдаах сылын бу маннык кэпсэтиинэн арыйбыккыт наһаа үчүгэй, биһи ону наһаа сэргээтибит уонна ордук бу кинигэни мин наһаа биһирээтим. Уйбаан бэйэтин кэмигэр син ахсаанынан балачча элбэх кинигэни бэчээттэтэн таһаарбыт киһи буолан баран, дьэ бу олох дьоһун киһи астынар кинигэтэ таххабыт. Уонна бу хаартыскалара эҥин хаачыстыбалара дьон сирэйэ-хараҕа көстөр эҥин бу үчүгэйдик үлэлээтэххинэ маннык буолара. Бу үчүгэй да хаартысканы халы-маарга сыһыаннастаххына мээнэ балах эдэх курдук буолан хаалар. Оттон бу кинигэҕэ наһаа үчүгэйдик чаҕылхайдык барыта таххыбыт. Биһиги Уйбааны кытта элбэхтик көрсөн, элбэхтик силиһэн, кини дьэ тыаттан кэллэҕинэ дьэ утаппыт курдук биһигини кытта көрсөрүн наһаа сөбүлүүр буолар этэ уонна өрүү үөрэн-көтөн кэлэр буолар этэ. Кини наар үөрэ-көтө сылдьарын мин өйдүүбүн. Уонна бу биһи музейбытыгар 2005 сыллаахха 60 сааһын үбүлэй бэлиэтиир үбүлүөйүн хаартыската киирбитэ эмиэ үчүгэй баҕайы. Онтон биһиги 5 сыл буолан баран 65-ин эмиэ билэтээбиппит. Ол билигин санаатахха бүтэһик тыыннааҕар бүтэһик билиэ эбит. Оттон суруйааччы диэн атын дьонтон уратыта бу кини суох да буолбутун кэнниттэн дьоно-сэргэтэ кинини биэстии сыл буола-буола ахтар ааһаллара бу наһаа үчүгэй. Онон Уйбаан бу чахчы дьонугар-сэргэтигэр улаханнык биллэр уонна кини дьарыга даҕаны дэгиттэр тус-туһунан маарыннаспат хайысхаларынан бу онтукатыгар барытыгар наһаа чаҕылхай киһи этэ. Уонна Оттон мин бэйэм бу махтаныахпын баҕарабын кини бу кыыһыгар бу наһаа үчүгэйдик бу үчүгэйдик токкуйдаан таҥыллыбыт кинигэ диэммин бу кинини чахчы суруйааччы быһыытынан көрдөрбүт көрдөрөр кинигэ диэммин мин олус сэргээтим. Уоннаттан бу биир дойдулаахтара үөһэ бүлүүлэр Уйбааны бу аатын ааттаан бу билигин наһаа үчүгэйдик бу киэҥ эйгэҕэ таһааран бу билиэ күнүн билиэтии олороллоро эмиэ наһаа үчүгэй. Биһиттэн бу саҥа кэм буолан Илэ бодо барытыгар кыттан олорорбут эмиэ. Николай Алексеевич Лугиновка махтал буоллун. Биһиги бу үөһэ бүлүүлэр элбэх суруйааччылардаах улууспут. Онон бу Ойуунскай музейыгар куруук баран араас тэрээһиннэрбитин онно ыытабыт. Дьэ, билигин дьэ народный суруйааччы Тумат. Семен Тумакка. Семен Тумат бу. Бары кичигирэһин үчүгэй байталар оллар истэбит. Кинигэҕэ кыттыылаах. Кинигэҕэ эмиэ кыттыылаах. Күндү доҕоттор, Үөһээ Бүлүү улууһун дьонун-сэргэтин, чуолаан Ороһу нэһилиэгин дьонун-сэргэтин, суруйааччыгыт 75 сааһын билиэтиир үтүө күҥҥүтүнэн үс сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Суруйааччы баар буоллаҕына, сир-дойду аата ааттанар. Суруйааччы баар буоллаҕына, ол сир-дойду дьоно күөннээх, күөн туттардаах буолаллар. Дии саныыбын. Онно да манна мин биири бэлиэтиэхпин баҕарабын. Биһиги көлүөнэ суруйааччылар буоллахха, биһиги көлүөнэ киһитэ Уйбаан. Ону бу мин доҕорум Урсун биирдэ этэн турар. Дьэ биһиги сэрии оҕолорунабыт, сэрии кэмин оҕолорунабыт. Онно өйдөөх көрбүтүм сөпкө этэр эбит. Аҕа дойду Улуу сэриитин сыл, сыл, биэс сылын балаһын сылын биһиги үллэстэн төрөөбүт курдук эбиппит. Аҕа дойду сэриитэ саҕаланар күнүгэр доҕорбут Павел Николаевич Харитонов Ойуку бэсин сүүрбэккэ күнүгэр күн сирин көрбүтэ. Сэрии олох саҕаланар күнүгэр. Онтон Василий Никитич Иванов түөрт он икки сыллаахха түөрт түөрт икки сыллаахха төрүүр, күн сирин көрөр доҕоро. Анда биир улахан убайбыт Петр Семенович Максимов түөрт үс сыллаахха күн сирин көрөр. Билигин улахан саастаах кырдьаҕас киһи. Онтон дьэ сыккыраан тиийэн кэлэбин. Түөдөн да түөс сыл олордутугар. Онтон кэнники дьэ түөдөн биэс сыл сылы кыайыыны хотууну түмүктээбит дьонунан Урсуннаах Уйбааммыт буолаллар. Оругунскайдаах Урсун. Итини санаан көрдөххө, биһиги сэрии кэмин оҕолоро буоламмыт да хайдах сүрдээх эйэлээхтик, ылыылаахтык олохпутун үтүө күннэрин өйөсүһэн, кэпсэтэн-ипсэтэн ааһабыт. Күн аайы аппаалыктаһан көрсөр кыаллыбат гынан баран, Уйбаан биирдэ кэлэн бардаҕына, сыкырыйан киирэн таҕыстаҕына, хайда эрэ киһи сылаас сымнаҕас өйдөбүлү кууһан хаалар. Аа, үөрэн-көтөн барахсан. Бу хаҕа суруйааччылары үс киһи баар, мин билэрбинэн этэ. Бары билэн тыыннаах билэр уһуохтар, атахтара тыаҕа уһуох хаамар дьоннор. Уйбаан Оруһунскай киллэрэбин, Баһыла Баһыл Яковлев тас Баһылай киллэрэбин уонна Оруһунскай убайын Буолдьарап Баһылай киллэрэбин. Олох хаамтара, олох атахтара тыаҕа дьэ Макасты хаамар үчүгэй дьоннор этилэр. Буолдьарап куоска курдук. Куоска курдук хаамыны ырааһа диибин, ол киэлок таах. Олуг наһаа үчүгэй ити бииринэн. Иккиһинэн буоллаҕа мин билиэтиэхпин баҕарабын бу оҕото Гуннара Ивановна саамай сөпкө дьаһайда аҕатын нэһилиэстибэтин. Ону туран дьоно эһэргэтэ өйөөннөр бу кинигэни таһаардылар. Онон киһибит 75 сылын дьоһуннаах кинигэлээн көрсүү буолбут. Аны үчүгэйэ баар көлүөнэтин киһитэ Урсун оҥоруста бу кинигэни. Баһын атаҕын салайда, киирэ тутта. Аны, аны, аны Пушкин, Лермонтов, онтон да атын улахан нуучча суруйааччылар тугунан ордук хааллылар диэтэххинэ, хаамай суруйааччы үчүгэйин сиидэлиир быраап көлүөнэтин дьонугар бэриллэр. Көлүөнэтин дьоно, дьоно үчүгэйди сиидэлээн олох туттахтарына, ол үйэлэр тухары барар диэн үчүгэйэ. Пушкины даҕаны онно хаалларбыттара, Лермонтовы да онно хаалларбыттара, бэйэтин кэмин дьонноро. Ол иһин буолан нуучча норуота билигин сүрдээх улахан үчүгэй туруктаах классическай үлэтин биэрбит дьоннордоох буолан үүнэн-хаайынан олорор дии саныыбын. Ити олус үчүгэй көстүү буолар. Уонна ити этэргэ дылы бу үчүгэй оҥоһуулаах билиҥҥи кэминэн тахсыбыт кинигэ, бөгүөдээх кинигэ Иван Оругунскай үбүлүөйэ кэллэр эрэ остуолга лос гына түһэр дьоһуннаах кинигэ буолуо диэн бу кинигэни оҥорбут дьоннорго мин махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Аны туран мин Ивантан икки суолта соһуйан турабын. Студенныы сылдьан. Ньуучча академиятын Ньуучча географическай обществотын академиятын чилиэнэ буолбут туһунан эппитигэр. Оо, онно да мин олох дьаҕантас улахан таһым эбит. Бэрдэй. Хайдах ситиспитэй дии саныыр этим. Уонна биирдэ кини мин кулгаахпар Исидор Барахов диэн киһини ааттаан аһарбыта. Ойуунускай Саратинига диэн турар. Дьобу исидер бараахыбы кэлин мин ини үөрэттим, литература баа таҕыста, сурук бичик баа күөрэйдэ. Оттон билбитим таран мен мин таайым Денгиби Семен Андреевич Новгородов ааттаах аллар атаһа доҕоро иситер бараахы эбит. Онно ийэтии суруйбут суругар Семен Андреевич Новгородов Денгиби суруйбуттаах эбит. Бүгүн саха аймах мунньаҕа буолар. Онно Бассалаас Сырысовскай хаайылаах диэн айымньытын ырытабыт. Бараах ааҕар мин дьүүллүүбүн диэн. Бу дьоннор аһыйдараары ол курдук кинигэлэр ырытыһаллар эбиттэр. Ол бараах диэн бараахыбы таптаан ааттыыр ааттыр. Бараах. Таптаан ааттыр. Таптал ааттыр. Онон наһаа улахан мунньах буолла. Иван Оруке киниэтин президента. Наһаа Запеммитаанат хайырын. Тебе араары. Тугу миэхэ өйдөтөн санатан оччотоо диэн киһи таһымыгар уонна өссө дьиктиргээтин баара топономика диэн наука олох улахан киэн эйгэлээх үөрэтиллэ илик улахан киһи органнарыгар илиитигэр атаҕар сыһыаннаах баһыгар игин сыһыаннаах төбүтүгэр сыһыаннаах топономиканы чинчийэрин мин наһаа сэҥээрбитим арааһы кини диплом үлэтинэн буолбута буолуо диэн сэрэйээҕин ээ ити курдук онон Оруунускай Иван Еремеевич Иванов биһи доҕорбут Дьон-сэргэ тапталын, махталын ылбыт киһи, уонча ыһыыр нэһилиэк бочуоттаах гражданина да буолбута улахан этэр дии саныыбын. Нэһилиэктэр киһиэхэ мээнэҕэ махтамматтар, оҥорбуттаах эрэ буоллаххына, туһалаабыттаах эрэ буоллаххына, нэһилиэктэр махтаналлар, махтаналлара буолуо дии саныыбын. Ити өттүнэн көрдөххө буолла, кини элбэх нэһилиэк бочуотунай гражданина ким буолбута ити олус Оннук элбэх. Уйбаанын биирдэ эппитим, ол били бүтэһик үбүлүйбүт эбит кинилиин тыыннааҕар ол манна Детектив музейга бэлиэтээбит 2005 сыллаахха. Уон сыллаахха. 2010 сыллаахха. Бүтэһигэ уон сыллаахха. Бастаан биэс сыллаахха. Онно Уйбаан бэйэҕэ харыстанаахтыа диэбиккин наһаа күүскүн көтөххүн, эҥиэргиэҕин күүскүн көтөххүн наһаа биэрэн эрэҕин. Бэйэҕэр эмэ тугум эрэ хаалларыахха баар этэ буоллаҕа. Эн туох дии саныыгыный диэн баҕар тугунан эрэ көмөлөөх буолуом диэхтээбитим буолуо диэбиппэр ээ дьэ кырдьык буолуо эрэ диэхтээбитэ. Ону кини кырдьык ити ити көрбүөччү буолуута дьоно эмтээһинэ бата эҥиэргиэ буолла диэтэ туох да диэбитин диэн Сүтэн хаалбыт дьоннору сүтэн булан хаалбыт ылыыта, ол оҕо ыйан биэриитэ. Оҕо оонньооһуна буолбатах буолла. Ыарахан. Онон Уйбаан төгүрүччүттэн төгүрүччү дьонун-сэргэтин өйөөбүт киһи. Уонна Ороһуттан элбэх суруйааччылар тахсыбыттара. Петр Табуров, Севен Урупап, Гольдирап, Сарган Гольдирова. Уонна ити литровед Николай Табурохов Оны бу Орунускай таҕыстахтара дии. Ол гынан баран Оруһу туһунан саамай элбэх хоһоонноохторо ырыалаахтар араһа Уйбааннара Аа, Ороһунскайга дьэлбэх. Сотору бу кинигэтин арыйдаххына Оруһу диэн. Онон дьэ түмүктээн этэбин суруйааччы Иван Еремеевич Иванов Ороһунскай туһунан биһиги кэриэстэбил өйдөбүлбүт үйэбит-саабыт сухата биэбити кытта сылдьыаҕа. Дьоно эркэтэ кини аатын өрө тутан үбүлүйдүү олоргутун, билиитэ олоргутунан мин улаханнык махтанабын. Махтал буолун народный суруйааччыбытыгар Семен Андреевичка. Махтал. Билигин тыл барар профессор тыл үөрэҕин билимнэрин докторыгар, Саха Республикатын наукатын үтүөлээх деятелыгар, кинигэ сүрүн сүбэһитигэр Виктор Данилович Михайловка. Баһалыста. Үтүө күнүнэн ахтарханыыр Үөһээ Бүлүүм ытык-мааны дьонноро. Бу сааһыран истэх аайы саҥаран баран бүппэт идэлэнэн эрэбин, мээри буолан Истэргэ үчүгэй онон баран аха. Ол иһин олох кылгастык уонна бу этиэхтээх, тыыныахтаах дьоннор дьоннору быһа түспэккэ бу манна сыһыаннааҕы эрэ аҕыйах тылынан этиэхпин баҕарабын. Аан маҥнай бу кинигэ туһунан. Бүгүн биһи бу кинигэни үрэхтэн эрэбит уонна кинигэ туһунан кэпсэтэбит. Онон аан бастаан ити бу кинигэ туһунан үтүө тылларга кыттыһан тураммын бастатан туран бу кинигэни тутан-хабан көрөн-истэн таһаарбыт дьоннорго махтаныах тустаахпыт. Ону этэн аһардылар. Уонна кинигэ оҥоруутун культурата кинигэни искусство көрүҥүн быһыытынан сыаналаан оҥоруу таһыма үрдээбитин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ол курдук бу Дани Алмаас диэн тэрилтэ Ороһуттан төрүттээх кыыс тэрийэн кэргэнинээн Алексей Максимович Клоблевтыын буоланнар үлэлээбиттэрэ ыраатта. Сылтан сыл аайы үлэлэрин хаачыстыбата тупсан иһэрин көрөбүн. Бу манна тахсыбыт кинигэлэри үксүн билэттиибин. Онон бу полиграфия искусствотын улаханнык баһылаабыттарынан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Киһи үчүгэйдик тутар, сыа-сым курдук тутар, киэн тутта ааттыыр кумааҕыта даҕаны, оҥоһуута даҕаны барыта санаа иһинэн буолан иһэр. Билигин кинигэни ааттарыы судургутуйан эрэр. Сибилигин үптээх-харчылаах уонна кыанар дьоннор, хатыыр дьоннор олус кэбэҕэстик таһаара урукку буолбатах. Урукку курдук горлит диэн, үөдэн диэн, цензура диэн суох. Онон эппиэтинэс барыта бу кинигэни оҥорооччуларга үктэриллэр диэхпин баҕарабын. Ол быһыытынан ити үөрэнээччим Гуннара Ивановна убаастаан аҕыйахта кэпсэппиппитин ытыгылаан сүбэһит быһыытынан киллэрбитигэр махтанан тураммын бу кинигэ сыыһа-халты баар буоллаҕына, туох эрэ итэҕэс-быһаас баар буоллаҕына бэйэбэр ылынабын диибин. Ону дьик эппэтэхпин. Хайдах эрэ көтүтэн эбисиппин. Ол курдук билигин кинигэни оҥоруу таһыма ирдэбили үрдээн истэҕин аайы манна ааҕааччы ирдэбилэ күүһүрэн иһэр. Онон ситэри-хотору буоларыгар наадыйар буолан эрэр. Онон ити кэнэҕэски кинигэ оҥорон таһаарааччыларга анаан этэбин. Бу кинигэ баар баарынан, суох суоҕунан, ол онон бу маны оннук куоҕата, маннык куоҕата диэн кэпсэтии кэскилэ суох буолааччы. Уонна таһаарыыта суох, туһата суох. Бу манна биллэн турар ити аан тыллаах, түмүк тыллаах буолар. Ол онно кинигэни хомуйан таҥан оҥорбут киһи эбэтэр бэйэтигэр эппиэти ылан таһааттарбыт киһи бэйэтин санаатын этэр. Ону мүлүрүтэн Николай Егорович Урсун олус бэккэ бэлиэтээтэ. Бу киирии түһүмэҕэр бу манна анаан-минээн үөлээннээхтэрэ бэйэлэрин кэс тылларын эттилэр, сыаналарын быстылар диэн бу маны мүлүрүтэн оҕус ити аан тыл уоҕун тоҕо уоҕун быһааран биэрбит курдук буолла. Онтон түмүк тыла баар эбитэ буоллар эмиэ үчүгэй буолуо эбит дии Онон бу маны кэнэҕэскигэ бу манна кинигэни таһааттарар баҕалаах да дьоннор бааллар, кыахтаах да дьоннор бааллар. Ити кинигэ тутулун, кинигэ диэн тугун өйдөөн-дьүүллээн үчүгэйдик бэлэмнээн таһаараргытыгар баҕарыам этэ. Мин билэрбинэн, оннооҕор мин бу кыраҕа соҕус эйгэбэр эмиэ кинигэ уруйан бэчээккэ бэлэмнии сылдьар дьоннор бааллар, олор итини аахсаллара буоллар диэн санааттан этэбин. Мантан салгыы мин этиэхпин баҕарабын тэтигини хоһоонньутун туһунан ырыаһыт бэйиэт буоларын туһунан, ырыа буолбут хоһооннорун туһунан этиэхтэрэ. Уонна бу кини суруйар ньымаларын туһунан, эмиэ туһунан ыһыана быһыахтара, көрбүөччүтүн, эмчитин, дьоҥҥо туһалаабытын туһунан эмиэ. Мин быычыкаатык кини чинчиһит, учуонай чинчийээччи быһыытынан уратытын тоһоҕолоон аҕыйах тылынан этиэхпин баҕарабын. Баҕар ким эмэ баҕар итиннэ болҕомтотун ууруо диэн. Олох оскуолаҕа үөрэнэ сылдьыаҕыттан топонимика диэн тылы өссө тутта иликпитинэ сир-дойду аатын туһунан хаһыаттарга бэчээттэппит, аан бастаан ол туһунан суруйбут, бичийбит Уйбаан Еремеевич буолар. Өссө Михаил Спиридонович Уйбаныап Багдарыын Сүлбэ киэҥник, дириҥник ити дьыаланан дьарыктана илигинэ хаҕалаабыт Уйбаан Еремеевич Уйбаныап буолар дии саныыбын. Холобура, чуолаан Үөһээ Бүлүү сирин дойдутун туһунан илигинэ. Багдарыын Сүлбэ ити кэмнэргэ 60 сыллардаахха 60 сыллар ортолоругар оҕо хаҥатын туһунан атах туппай диэн түһүмэхтэргэ наһаа үчүгэй иитэр үлэҕэ туһалаах оҕону кэтээн көрүүгэ сыаналаах үбэлэри, сыаналаах бэлиэтээһиннэри бэчээттэппит этэ. Уонна биирдиилээн эмэ сир-дойду туһунан ааттарын туһунан. Онон кини итинник сохоннохтоохтук ылса илигинэ итиннэ истэр этим. Михаил Спиридонович куруһуок тэрийэн Бүлүү педучилищетыгар дириэктэрдээн олорон оҕолору сир-дойду аатын чинчийиҥ, сиргитин, дойдугутун билиҥ-көрүҥ диэн такайа таарыйа курсовой үлэлэри иҥин оҥотторор эбит этэ. Вот онон манан кини эрдэттэн бэлэмнэнэн картотекатын ити аар-саарга аатырбыт дьоһуннаах үйэлээх картотекатынан онтукатын хаҥата сылдьар кэм этэ. Онтон бу Уйбаан Аргунускай дойдутун сирин-уотун аан маҥнай бэчээккэ таһаарбыт кини буолар. Ол онтукатын нууччалыы тылынан топонимика Верхневилюйского улуса диэн эттик оҕус буолан баран дириҥ ис хоһоонноох кинигэни бэчээттэтэн турар. Ол кинигэтэ билигин чинчийээччилэргэ улахан туһалаах дии саныыбын. Источник, этэргэ дылы, первоисточник. Онно кини бу айар чинчиһит быһыытынан ньымата диэн итинтэн сылтаан кини түүр-монгол тылларыгар интерес интэриэһэ үөскээбитэ манчжур эбээн эбэҥки тылыгар болҕомтотун уурбута. Онон топонимика сир аатын туһунан үөрэх тыл үөрэҕин салаата эбит диэн дириҥ өйдөбүлү биэрбитэ. Ону ааҕан баран тус бэйэм итиннэ арыый даҕаны алҕас тыл тыл үөрэҕин тыл билимин дуоктара диэтилэр буолан баран мин ити иитиэх баҕарар ымсыырар аатым суолум этэ диэн кистээбэккэ этиэхпин наада. Дьиҥинэн төрүт мин тыл үөрэхтээҕэ буолуохпун баҕарарбын ону ити хайда эрэ быктаран ааспытым буолуо, ол иһин бу тыл үөрэхтээҕэ буолуохтаах диэн эппиттэрин өссө да үөрэ-көтө иһиттим. Итинник эбитэ буоллар үчүгэй буолуох эбит диэн. Дьиҥинэн Уйбаан Аргуновскай төбөлөннөҕүм буоллаҕа дии биир сыл балыспын киниттэн биир кэмҥэ үөрэммиппит. Кини өссө биир сыл оскуоланы хойутаан бүтэрбитэ ыарытыйан хайаан. Ол онно көрдөхпүнэ бу топонимика диэн дьиҥинэн тыл үөрэҕин салаата. Ол иһин дэтигини онтон сылтаан билиитин-көрүүтүн хаҥатан командировкаларга сылдьан ити бырааттыы республикаларга бэйэтин көҥүлүнэн сылдьыталаан кинискэтигэр сурунан төрдүн-төбөтүн түөһэн билэ сатаан дьарыктаммыт киһи. Ол үөрэх бу наукаҕа киирэн эрэр киһи сүрүн уратыта, сүрүн бэлиэтэ буолар. Дириҥник ылсан, дириҥник барытын бара өттүнэн диэн. Билигин междисциплинарнай диэн, ол аата арааһынай наукалар ыпсыыларыгар араас билиини-көрүүнү түмэн туора хаҥаны айыахха тутуохха сөп диэн өйдөбүл чиҥник киирбит кэмигэр аан бастаан ону өйдөөбүт, ону туһаммыт Уйбаан Ремис Ругунускай буолар. Онно манна арадьыбатаҕа буоллар, кини манна кандидатскай үлэтин бүтэрэн арааһа көмүскүөхтээҕэ эбитэ буолуо. Ол кыаллыбатаҕа, биллэн турар, айар илбис, айар кут ханньары тарда турара баа буолбатах. Онон кини ол онно. Аны талаана таһымнаан диэбиккэ дылы араас эйгэҕэ барытыгар ылсыһан ол онно аны тэрээһин үлэҕэ музейдарынан үлүһүйэн, музейдары тэрийэн, музейдары халайан үлэлэппитэ. Аны бу төрүкү учуутал идэтэ бу ыччаттарбар туох эмэ туһалаах буоллар диэн учууталлардаабыт, дириэктэрдээбит кэмнэрдээх. Онон арадьыйан биллэн турар кини наукатын, наукатыгар дириҥник ылсан киирсибэтэҕэ. Ол өйдөнөр. Ол өйдөнөр. Ол гынан баран кини хайаан даҕаны бу манна үлэлиир дьоннор ахтан ааһалларын курдук суолталаах кинигэни хаалларда уонна аатын үйэтиттэ. Онон бу тэрээһини тэрийэр дьоннорго өссө төгүл махтанан туран уонна биир дойдулаахтарбы көрөн, истэн, үчүгэйдик ахсынан дуоһуйан билигин ыарыыннан сибээстээн ханна да барар-кэлэр да кыах суох курдук биһини хаастаах дьон бу дьиэбитигэр. хаайа олорон үлэлэтэллэр. Онон бу Оннук буолла баран хырай харах көссөн олорон атах көссөн олорон кэпсэтэр тыыныһар аҕыйаата. Онон түбэһиннэрэ манна ыҥырбыккытыгар уонна аҕыйах тылы көҥүллээн этиппикитигэр махтанан тураммын Буннара Ивановна эҕэрдэлиибин. Бу аҕаҥ аатын үйэтиттиҥ уонна бу кинигэ ити мин үөлээннээхтэрим эппиттэрин курдук Семен Андреевич, Николай Егорович эппиттэрин курдук даҕаны бу ааты үйэтитиигэ дьоһуннаах кылааты киллэрдим. Онон эҕэрдэ буоллун уонна дойдум эҕэрдэ чөл буолуҥ. Виктор Даниловичка эмиэ махтан улахан биир дойдулаахтаргыттан. Билигин Уйбан Русскай тылларыгар Василий Ефимов Тимофей Шестаков мелодиятыгар Бараахап туһунан ырыа толорор Саха Республикатын культуратын түөлээх үлэһитэ Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо Ытык сүбэ бэлиэ хаһаайына Анна Дмитриева. Дьол көҥүл кыайарын туһугар Дьалхааннаах охсуһуу дьылыгар Хотойдуу кэккэҕэ көппүтүҥ Арбалаах буоруттан үүммүтүҥ Сахабыт саргытын салайсан, сараҥа хараҕы аспыккыт, сырдыктаах ардыгы арыйсан, харса суох инники киирбиккит. Барҕары солларын ыйаҕын. Эрчимнээх төлөннөөх сүрэҕэ саха дьон туһугар тэбиэхтин Сандарар үйэттэн үйэҕэ эн атын өрүтүн тиллиэхтин Барҕары солларын ыйаҕын Барҕары солларын ыйаҕын Барҕары солларын Күндү доҕоттор, Анна Петровна бу биһиги киэн туттар политическай деятельбытын Исидор Бараховы үйэтитиигэ хаһыс да сылын дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕата сылдьар. Эмиэ сэмэй бэлэҕи туттарар Ороһунскай төрөппүт кыыһа. Анна Петровна аттан биһиги дьиэ кэргэн аатыттан Наадаттан оҕолор ийэбит ааттарыттан истин махталы кытта бэйэбит сэмэбэлэр подарокпытын туттарбытын көҥүллээ. Эсэ ылыы туру Исита Никифорович Барахабада үөһэ өлүүлэри аатырда турдун диэн баҕарабыт. Махтал боллун. Степанов Георгий Алексеевич, норуот хаайысыбытын түөлээх үлэһитэ, Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Баһаалыста. Бастатан, бастатан туран бу тэрээһиҥҥэ кытта олорор биир күндү убаастыыр дьоннорбутун уонна Үһээ Бүлүү бары олохтоохторун бу кинигэ үрэхтэтинэн итиити истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Биллэн турар, ханнык баҕарар кинигэни суруйуу итэппиттэрин курдук сүрдээх үлэттэн тахсар. Сурулуу суоруллубат дииллэрин курдук бу үйэлээх үлэ буолар. Ону бу кинигэ тас да көрүҥүнэн уонна итэппиттэрин курдук полиграфическай даҕаны толоруутунан үрдээх кэрэхсэбиллээх кинигэ таххыбыт диэн көрдүм. Уонна бу таҥыыта сүрдээх үчүгэйдик оҥоһуллубут. Итини билэр дьоннор даҕаны таҥан оҥордохторо буолуо. Итаҕыс түһүмэххэ биһиги Иван Еремеевпит бэйэтэ холору баҕарбытын курдук кини баар буолан маннык оҥоруо этэ диэн өйдөнүлбүтүн курдук таҥыллыбыта үрдээх үчүгэй. Онон бу редакторга чуолаан кыыһыгар Гуннара Ивановна биһи махтаныах тустаахпыт. Онтон ханнык баҕарар отон кинигэ биллэн турар бу Ааҕааччы киэҥ араҥатын биһирэбин ыллаҕына, оччоҕо бу кинигэ үрдээх сыаналаах буолар. Онон бу кинигэ итэппиттэрин курдук дьон-сэргэ махталын уонна биһирэбин ылыа дии саныыбын. Аата даҕаны ити үчүгэй Кэрэчээнэ диэн ырыаны оттон биһиги олох оҕо таптаан ыллыыр ырыабыт буолар. Итиннэ оттон кини тыла даҕаны үчүгэй лирик поэт быһыытынан итиннэ сүрдээҕин табан суруйбута бу ырыа буоларыгар бэйэтэ эмиэ хайдах эрэ анаан оҥоһуллубут курдук буолла. Николай Николаевич Тубуруокап эппитин курдук Уйбаан Еремеевич бэһис көлүөнэ суруйааччыта буолар. Онон бэйэтэ учуутал быһыытынан бэт элбэх үөрэнээччилэрдээх, уонна элбэх элбэҕи эрэннэрэр дьоннору бу республиканскай гимназияҕа үлэлии дьон иитэн таһаарда диэн бэлиэтээн турар. Онон дьэ бу кини аатын ааттатар дьоннор баар буолуохтара диэн биһиги эрэнэ саныыбыт. Уоннаттан бу кыыһа даҕаны билигин бу айар эгэ кытта сылдьара аҕатын туйаан хатырыаҕа диэммит эмиэ биһи бу ааһырбыт дьоннор эрэнэ көрөбүт. Уоннаттан бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ бу биһиги киэн туттар республикабыт Сахабыт сирин улахан суруйааччылара кэлэн олороллоро көрүөххэ сүрдээх үчүгэй. Мин маннаттан эдэр кэминэҕим доҕотторум бу Сэмэн Тубады уонна бу Николай Винокуровы көрөммүн сүрдээҕин үөрдүм. Биһиги кинилэри кытта быыһаа били биир чулууччата Баһылай Осипов Васильев дьиэтигэр көрсөммүт элбэхтик ата кэпсэтэн, кинилэр кэпсээннэрин истэр буоллам. Оччоҕо мин оҕочоос киһи. Уонна бу кини маннык доҕоттордоох буолан аата уола билигин даҕаны уонна маннык бу муннаары курдук кыыстаах буолан өссө даҕаны ааттана туруо диэн үрдээҕин үөрэ саныыбын. Онуттан ити убайбыт эппити курдук сааһырам наһаа мээрилээбэккэ отон аҕыйах тылынан этиэхпин баҕарабын. Манна аты үгүс дьоннор билбэттэрэ буолуо. Иван Еремеевич бу Российскай Федерация Коммунистскай партиятын чилиэнэ этэ. Хомуйуус этэ. Дьонно кини баҕаран туран, атаһым Георгий бу маннык санаалаахпын, эми партия киириэхпин баҕарабыт диэн киирбитэ. Онон дьаһайбыланньа суруйдаххына, эн курдук киһини ылан бөҕө буоллаҕа диэн буолта. Ону кини мин саныахпар бу урукку кэмҥэ олорбут олоҕун Советскай кэм ордуктарын баныгыт олоҕу тэҥнээн көрөн уонна онно мин туох эмит туһана оҥордорбун диэн бу дьоҥҥо-сэргэҕэ урукку олохпутун наһаа киттитэн эрэллэрин көмүскээтэхпиний диэн санааттан кини киирбит буолуохтаах. Онон оттон эппиттэрин курдук Иван Еремеевич эргиччи талааннаах, барыта бары дьоҕурдаах киһи буолар. Ону ити аныгы таарыыга, аныгы кинигэҕэ мин ханыахпар оттон өссө хитерэн-хоторон биэриэхтэрэ диэн эрэнэбин. Кини атын дьарыктара. Бу эмтээччи, көрбүөччү быһыытынан кини элбэх киһи махтанар. Хороҕор оттон миигиннэн чиэрэстээн кытта тиийэллэрэ да киниэ бу сүтүктээхтэр иҥин. Ону итиннэ ол дьоннор махталларын, ол дьоннор ахтыыларын киллэрэн туран, уонна да бу уһулуччу айылҕаттан бэриллибит талааннаах киһи диэн ону билиэтээн туран өссө аныгы кинигэ киллэрэллэрэ буоллар диэн. Уонна бу дьэ ити эппиттэрин курдук отто бу дьикти үйэ олоробут. Аны бу билигин туора пандемия диэн кэлэн дакыйдьы хаайыыга олоруоп биһиги дьаашыннар. Онон бу ороон таһаараннар, маннык ыҥыран аҕаланнар, маннык үчүгэй тэрээһиҥҥэ кытыннарбытыгар бу биһиги кииннэммит библиотекабыт үлэһиттэригэр махталбытын биллэрэбит. Махтал болун. Суруйааччылары илэ көрөн олорон. Махтаныахха наада, тобу ханнык баарар кинигэ Билиҥҥи үйэҕэ та хаччылаах буолар. Хаччыта суох буоллахха кинигэ таһаарбаккын. Онон биһиги хаһан баҕара буолар курдук биһи улууспут бэйэтин суруйааччыларын, бэйэтин чулуу дьоннорун, бэйэлэрин улахан талааннаах дьоннорун өйүүр. Ол быһыытынан бу кинигэ таһаарыытыгар оттон көмөлөспүттэрин оттон өссө төгүл оттон Люция Спирдиновна чиэрэстээн биһи улууспут дьаһалтатыгар махтанабын. Чэ, доруобай буолуҥ, дьоллоох, ругулаах буолуҥ, күндү дьоммут. Бу быстах үөрүүгэ ылларымыаҕыҥ, өссө төгүл инники өттүгэр көрсүө, билсиэ, үөрэ-көтө туруо. Махтал буолуҥ, Георгий Алексеевич. Дьэ, күндү доҕоттор, билигин тапталлаах суруйааччыбыт Дмитрий Федосеевич Наумов видеозапиһынан ыыппытын көрүөххэ эрэ. Күндү доҕоттор, эһигини барытын Уйбаан Еремеевич Уйбаныап Рахунускай 75 сааһыгар анаан мустубут дьону бу өрө-бэлиэ даатанан эҕэрдэлиибин. Уйбаан Рахунускай биһи үөлэннэхпит кэрэ бэлиэ туспа суоллаах-иистээх ураты киһи этэ. Аны бу кинигэ тахсыбыта кини үлэтин, олоҕун, кини айар эйгэтин наһаа үчүгэйдик сырдаппыт уонна үчүгэй сиэдэрэй гына элбэх хаартыскалаах, элбэх түһүмэхтээх урбаан үлэтин-хамнаһын барытын көрдөрөр гына оҥоһуллубутуттан астынан, ааҕан олорон этэбин. Роһунускай диэн бу советскай кэм ииппит киһитин быһыытынан Уонна бу хаһыатчыт иитиллибит киһи быһыытынан олоххо бары өттүгэр улахан интэриэстээх киһи. Ол интэриэһин улахан поэт, поэт быһыытынан бу патриот урукку кэмҥэ иитиллибит киһи быһыытынан Бу дойдубутун көмүскээбит дьоннорго үтүө уонна айымньылаах сыһыанын көрдөрөр түһүмэхтэр бааллара олус үчүгэй, олус үчүгэй. Кини өдөөс боростуой киһи буолбатах этэ. Олох түгэҕэ хап-харанан көрөр, анан турарын мин харахпар билигин да көстөр. Онон кини оттон тугу оҥорбута, тугу айбыта барыта дьон интириэһин тардыахтаах. Онон бу элбэх түһүмэхтээх кинигэ бу аҕыс түһүмэх устатыгар кини үлэтин-хамнаһын барытын көрдөрөр гына таҥыллыбыта киһи табыллыбытыттан киһи наһаа сэргиир. Тоҕо диэтэххинэ, биир эрэ хоһооннорун эрэ сборнига таххыбыта буоллар, Уйбаан Ороһуунускай олоҕо, кини айар үлэтэ, кини Ол кэмнээҕи олорон ааспыт кэмигэр олоххо интэриэһэ барыта көстүө суоҕа этэ. Кини ырыалара ылланаллар. Онтон бу кинигэ аата буолбут ырыа кэрэсээнэ холобур ким да суруйбатаҕын курдук өрүү баар ырыа курдук иһиллэр. Оннук ырыалар баар буолаллар. Кинилэр бу норуот таптыыр ырыалара быһыытынан ким да суруйбатаҕын курдук өрүү ити хайдах эрэ норуотунан оннук ылыныллан норуот таптыыр ырыатын быһыытынан куруук иһиллэр. Мин ону манна Трофим ыллыыр, Миронов ыллыырын аан бастаан ыллыырын истэн баран соһуйар этибит, онтон дьэ бу Уйбааны суруйбутун билэ мин бэрт оттон истэрим эбитэ буолуо да барыта оннук хаалан ыраастанан Саха биир үчүгэй ырыата буолан хаалбытын куруук өйдүүбүн. Онон дьэ олус сонун үчүгэй кинигэни оҥорбутугар кыыһыгар Гуннараҕа уонна оттон бу биир кэмҥэ үөрэммит Урсуҥҥа улаханнык махтаныахпын баҕарабын уонна таһаарбыт дьоҥҥо, көмөлөспүт дьоҥҥо Анатолий Баһылайабыска бу Владимир Саввиновичка уонна сүбэ-ама биэрбит Виктор Даниловичка олус табыллыбыт Иван Рохуновскайы таһыттан да көстөрүнэн Кинигэ таһыттан даҕаны көстөрүнэн улаханнык дириҥник ытыктаан, кинини өйдөөн уонна дьон өйдүүрүгэр сөптөөх оҥорбуттарынан табыллыбытын аан билиибин. Барыгытын Уйбаан Уруһунускай 75 сааһыгын бэлиэтии мустубут дьону кэрэ-бэлиэ күнү, кэрэ-бэлиэ киһини бэлиэтээр үөрүүлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибин. Махтал буолун Дмитрий Федосеевичка. Дьэ күндү доҕоттор, бүгүн биһиэхэ эмиэ ыалдьытты кэлэн олорор Варвара Борисовна Окорокова биһиги кинини куруук литератураны ырытааччы быһыытынан үрдээҕин астынан истээччибит телевизор нөҥүө кини суруктарын суруйбут туохтарын ырытыыларын да ааҕааччыбыт. Тыл үөрэҕин билимин доктора, Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнигэр баһаалыста. Махтал. Үтүө күнүнэн үөһэ Бүлүү олохтоохторо урут биһиги эһиэхэ сылдьар этибит, элбэхтик, билиэн кыайан тиийбэппит. Тон үөһэ Бүлүүлэри уонна Гуннара Ивановнаны туох да сүрдээх бэртээхэй кинигини таһаарбыккытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Оттон мин Уйбаан Ороһуунускайы Эрдэ билэр этим, аһаа биһиги туохха көрсүбүппүт? Ньурбаҕа көрсүбүппүт, онно Уткин литературнай куруһуогар дьарыктаммыппыт бары бииргэ да. Бу кинигэни ааҕа олорон мин Уйбаан Ороһуунскай туһунан наһаа элбэҕи биллим. Ол курдук кини кыһалҕалаах, ити тулаайах кэриэтэ үүммүт оҕо сааһа, аны туох да сүрдээх элбэх араас талаана. Уонна наһаа үтүргэҥҥэ сылдьыбыт эбит ити ол дьарыгынан инньэ гынан ол иһин Ньурбаҕа тиийэн олорбут эбит. Ол кэмҥэ биһиги ол аһуона сыллар саҥаларыгар билсибит эбиппит. Туох да сүрдээх эмиэ кыһалҕаны көрсөөхтөөбүт эбит. Онньа гынан оттон Уйбаан Ороһуунускай туһунан билиибит хаҥаабыта бу кинигэ тахсыбыта туох да сүрдээх туһалаах уонна суолталаах. Биллэн турар, Уйбаан Ороһуунускай биһиги сүнньүнэн суруйааччы быһыытынан билэбит. Ол курдук оттон Айымньыга туох көстөрүй диэн этэллэр. Олох көстөрдө, суруйааччы бэйэтэ көстөрдө диэн ыйыталлар. Биллэн турар, ити айымньыга олох көстөр уонна то суруйааччы бэйэтэ эмиэ хайаан даҕаны көстөр. Ол курдук биһиги бу Уйбаан Ороһуунскай туох да сүрдээх элбэх хоһооннорун ааҕа олорон кини олоҕун-дьаһаҕын тугу санаабытын-анаабытын, хайдах сылдьыбытын барытын билэн кэлэбит. Ол курдук кини олох көстүүлэрин барытын ойуулуур, ханна сылдьыбытын уонна саамай элбэх хоһооннорун кини төрөөбүт дойдутугар аныырын сөхтүм. Төрөөбүт дойдутунан наһаа киэн туттар уонна наһаа таптыыр эбит. Оттон кини үйэтин тухары бу сиртэн ханна да барбакка, тэлэһийбэккэ олорбут төрөөбүт дойдутугар, Үөһээ Бүлүүтүгэр наһаа элбэх анабыл хоһооннордоох уонна өссө гимн буолбут элбэх хоһооннордоох эбит. Ото Уйбаан Ороһуунускай хоһоонноругар мин саамай сөхпүтүм диэн киним саха кэрэ кыыһын наһаа сөбүлээн, уруйдаан туһан туран ойуулуур. Бу кырдьык даҕаны биһиги кыыс, кыыспыт диэн, саха кыыһа диэн биһиги баайбыт, Отон кэрэ көстүүбүт буолар буолла дии. Онон былыр-былыргыттан олоҥхотто хаҕалаан туойбуттара. Онно кини наһаа элбэх хоһоону анаабыт онтуктара барыта кэриэтэ ырыа буолбуттар. Мин однокурснигым студенны ырыттахпытына Иван Сорокоумов Кэричээнэ диэн хоһооҥҥо ырыа айбыта. Ол ырыаны отто биһи айахпыт муҥунан хаһыты-хаһыты ыллан да биэрэхтиир этибит наһаа да үчүгэй кэрэ ырыа этэ нарын лирическэй ырыа. Хотун Бүлүү мууттан тахсыа, кытыл устун көтө дайыа, хатыҥ чараҥ кытта хаамсыа кэрэчээнэ миэхэ ыллыа диэн наһаа нарын тылларынан суруйар Уйбаан Ороһуунускай бу хоһооннорун, таптал туһунан хоһооннорун эмиэ итинник суруйар. Онон биллэн турар кини ити элбэх баайы хоһоонноох поэт буолан хоһоон маастарствотын баһылаабыта, хоһоон тутулун сатаан туттара, тыла-өһө баайа, тутула-өһө уонна хаамай үчүгэй диэн кэрэтэ истиҥэ бу ааҕааччыны эрэ абылыыр диэххэ сөп. Онон былааны то бу кинигэ тахсыбытынан өссө төгүл эҕэрдэлиибин эһигини, Үөһээ Бүлүүлэри уонна Гуннара Ивановнаны. Варвара Борисовна махтал буолун. Дьэ, күндү доҕоттор, билигин Уйбаан Урунскай тапталы хойбут лирикатын өҥөйөн көрүөххэ эрэ. Толорор Үөһээ Бүлүүтээҕи киин библиотека иһинэн үлэлиир Санаа ситимэ литературнай клуб чилиэттэрэ. Этиий, этиий эн миэхэ элэс гыммат биир тылла, Сөҕүрээбэт сүрэххэ сөҥөн хаалар кэс тылла. Эдэр сааспыт кэрэтин эйэҕэстик мичээриий, Ахтылҕаныҥ бэлиэтин анал чааска кэлээриий. Күммүт уотун сырсыһа, күүрээннээхтик үлэлээ, Ойор кэми сайыһа, олох дьолун көҕүлээ. Оччоҕуна доҕоччуок, оо дьоллоохпун дэниэҕим, эйигинниин олоруох эрэмньибин этиэҕим. Санньыйар кэмнэрбэр, сылаарҕыыр күннэрбэр, долгуннаах олохпор доҕоруом аттыбар, сүрэхпэр сүппэттик, санаабар бигэтик эн эрэ, эн эрэ, эн эрэ баар буолууй. Ханнатын да иһин харахпар тэйбэттик, тапталбыт имэҥин таайтара кэрэтик, сүрэхпэр сүппэттик, санаабар бигэтик эн эрэ, эн эрэ, эн эрэ баар буолууй. Олоҕум аргыһа, олоруох дуоһуйа, дьиҥнээхтиик таптаһа, дьиҥ дьолго тардыһа. Иэйиннэн дууһабын тутаатын, иккиһин төрөттө эн кутуҥ. Тапталым төлөннөөх кутаатын, тылгынан күөртээҥҥин долгуттуҥ. Олохпун дьоллооҥҥун бу киэһэ, обуйук уостарыҥ сыһынна, сибэкки сирэмин симэһэ, сүрэхпэр ньургуһун тылынна. Сайаҕас харахпын сандаарда, саппаххай санаабын сырдаттыҥ. Күөрэгэй буолаҥҥын сарсыарда кылыһах кырыымпаҥ ыллаата. Үрдүккэ күөрэйэр дьулууруҥ үтүөҕэ ыҥыра туруохтун. Айылҕа анаабыт аналын арыйан, дьол кыымын тутуохтун. Билсиһиэх диэтэргин, биир тылы эттэргин, битийэр сүрэҕим биллиргиэх да этэ. Оччоҕо тураммын, оргуйар сүрэхпин олоччуламмын олордон биэриэҕим. Эдэркээн бэйэкэм, эйэргии көрдөргүн, сүрэҕим сүрдээҕин сүүдүйүөх да этэ. Уйаҕас тапталбыт уйатын туттарбыт, уохтардаах дууһабыт уоскуйуох да этэ. Махтал буоллун. Дьэ күндү доҕоттор, Уйбаан Урунскай чахчы ырыанньык поэт. Кини сүүһүнэн хоһооннорун Сахабыт сирин талааннаах композитордара, мелодистара айан, дьон-сэргэ сөбүлүүр ырыаларынан буолбута. Билигин бэрт кылгастык норуот таптыыр ырыаттары толорбут Уйбаан Урунскай ырыаларын истэн ааһыахайыҥ эрэ. Хараха хараха киимиһиттан хаарыны дууһама хамсаһата хампаас ууһуох долугуһутан хаамыл сүүрэһэ кыллаата таптаһа дуотах тириһима тохтоһо сүүтэн хаалыһима таптаһа дуотах тириһима тохтоһо сүүтэн хаалыһима Хотун Бүлүү уттан тахсыы кыты устун көтө хатыҥ чарың кытта хамсы кэрэчэне миэхэ кэрэчэне кэрэчэне кэрэ тапталым Кэрэчэне, кэрэчэне, кэскил күүтэр аналым. Онноҕой бай хаҕаттан оһуокайбыт тэнийдэ, Эллэй боотуратыттан эрчимнэрдэ хаҕарда, Ойор төбөр онньуулах, оһокайттар оһуокай, эдэр хастын аҥардых, эһиэкэйтэр эһиэкэй. Санньыйара кэмнэрбэ сылар гиир күннэрбэ долугунна олохпо доҕорум аттыба Сүрэхпэр сүппэттии, санаабар бигэтии. Эн эрэ, эн эрэ, эн эрэ бар буолуу. Күндү доҕоттор, Бүгүн күндү ыалдьыт буолан кыттыыны ыла олорор Уйбаан Ронский хоһоонноругар дьоһуннаах ырыалары айбыт, Саха СССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэхтээһинин туйгуна, Саха Республикатын композитордарын союһун чилиэнэ Афанасий Александрович Моргусов. Киниэхэ тыл биэриэх иннигэр Уйбаан Рунскай тылларыгар Афанасий Моргусов мелодиятыгар Ньурба улууһун холбоһуктаах хуорун толоруутун быһа тардан истиэхэйиҥ эрэ. Кэнчээри Бу Афанасий Маргусов композитор суруйбут ырыатынан Улуу Кыайыы 75 сылыгар аналлаах клип оҥоһуллубутун эһиги көрдүгүт. Билигин дьэ тылы биэриэхэйин композитор Афанасий Маргусовка. Баһаалыста. Холбонор аха звугун. Аа, дьэ Дьэ кэллэ, аха, кэллэ. Аа, бэрт. Бу почти биһи биир дойдулаахпыт Уйбаан Уруһунускай төрдө төбөтө аҕата бу биһиги дойду Ньурба. Өссө бу мин нэһилиэгим Таркаайы нэһилиэгиттэн Түүрбэттэн таха километрдаах Ибээк диэн сиргэ Уйбаан аҕата төрөөбүтэ. Инньэ гынан бу Уйбаан аҕата төрүт Ньурба уонна Таркаайы нэһилиэгэ киһитэ. Мин бу Таркаайы нэһилиэгэр олохсуйан олоробун. Төрөөбүт дойдум буоллаҕа дии. Оту Уйбаан биһикки билсибиппит ыраатта 40 сыл буоллаҕа дии. Онтон ити 85 сыллаахха оһоруллубут ырыа ити. Республикаҕа хоровой күрэхтэргэ үһүс миэстэни ылбыта. Онтон быйыл ити Кыайыы 75 сылыгар наардаан-наардаан эмиэ уонтан тахха 12 ырыаны таланнар республикаҕа свободнай хуорга ыллаппыттара. Ити онно Учууталым Николай Иванович Бойлохов ырыата тыыннаах туруннубат сыллара, холобур, Георгий Никифоров сэрии буолбатын, эйэ ырыата курдук улахан саха норуота бүтүннүү билэр ырыаларын кытта тэҥҥэ ити Кэнчээри кэскилин ыллаабыттара. Онон Уйбаан барахсан айан кээспит хоһоону тигирдик билиҥҥэ дылы дьиэрэйэн ыллана турарыттан мин үөрэбин. 85 сыллаахха Феврония Баишева жюри председателинэн олордоҕуна баран биһиги квартетынан ыллаан Саха сиригэр үһүс миэстэни ылан турардаахпыт. Ити ырыанна. Кэнчээри кэскилин. Ото бу уонна кини ити кыайыы туһунан итиннэрэ ити ырыата буолбатах. Мин киниэхэ Телефоҥҥун айхаллан кыайыы телефоҥҥун кырытык көннөрөҕүн? Аха. Афанасий, а бу бу көннөрө. Аха, айхаллан кыайыы күнэ диэн көрөбүт аха. Тугар хоруйбутум бу бу ырыаны Бүлүү народнай хуор ыллаан турардаах уонна Элгээйитээҕи народнай хуор. Ото дьэ бу Уйбаан барахсан бу хуру хуруйэрди. Бу бу былыргылыы били Үс муннуктуй. Даҕата дэһэниитигэр треугольник хурук баар этэ батта. Ону майгыннатан бу дьэ хуругу ыппыт. Моргуу сабуу санаа сирдиэ. Манна кып кылгастык кини туохтаан эмискэччи биирдэ баар буола түһээччи. Миэхэ хаттан баттым дьэ баран иһэбин, эһиэхэ тиэрдээхпин хонон үрээн аамыгын диэбэт. Күндү доҕорум Оппуонньа диэбит. Икки улахан кыргыттарым иккиэн бүтэрдилэр, иккиэн оҕолоннулар, онон үөрүү бөҕө диэбит. Оппуонньа кинигэҥ тахсыбыт буоллаҕына, Үөһээ Бүлүүгэ биир экземпляри ыыт эрэ диэбит. Дьэ холур бу кылгас уон уйбаан диэбит. Дьэ бу деген тирээнэ баадык кини туох татылыр этэ. Отон ити миэхэ ити түөрт уонтан тахса кинигэлээх диэтит, онтон 11-э баар, бу тутан олоробун, бу, бу лөглөччү, бу, барыта бу, бу курдук, бу, бу курдук барыта. Онтон дьэ бу, аа, бу сүрэҕим ньургуһуна ырыа диэҥҥэ бу ити как раз ити Урсун, Урсун Винокуров уонна Кирилл Афанасьевич Герасимов редактордаан таһааттарбыт кинигэлэрэ бу манна буоллаа мин биир ырыам уох. Сааһырбыт уол ырыата диэн. Этинэ Николай Чоручанов туох да бэккэ ыллыыр, эһиги буолбут. Коля. Миэ манна айар киэһэбэр кэлэн ити оркестр кэлэн барбыта Хобусаров Николай Николаевич оркестра. Туох да үчүгэйдик ыллаан манна дьон дьон биһирэбилин ылан барбыта. Чуручанов онон ити ырыаны эмиэ бука баһаалыста дьэ ол уолбар этэбин илдьиттиибин ыллыыр ыттын ити осуобай барар этэ киниэхэ. Комедийный оҕус ырыа. Көрөн олорор Онтон ол аа оннук Уйбаан буоллаҕына манна та кэлин бүтэһик ырыытыгар биһиэхэ онон сарсыарда ыарытыйбыта ону буоллаҕына биһиги таблетка бөҕөнү иһирдэр этэ как раз онно как раз били кини мөлтөөх сылдьар кэмэ тыгыатга ону буоллаҕына бырааһы ыраммыт маннык уол эҥин бэрдэрэн эҥин дарый буолан барбыта холобур дьонтон ыла ити кини дьиэтигэр тиийэн өр баҕайы тыгырдык ыалдьан эрэйи көрөн түлүппэннэһэн кэлин ото эрдэҕинэ били дьэ түлүппэннэһэр да кыаҕа буолан хаалбыппыт онон ото манна уруулара олороллор Уйгунов Николай Андреевич диэн мантан 8 километрдаах учаастак баар Тиирэп диэн онно олороллор аймахтара бааллар онон ото ити Гуннара Уйбаановна туох даҕаны сүрдээх үчүгэй дьыаланы оҥорон аҕатын Үөлээх Һааска өссө тугу да ааттатар курдук дьиҥнээх үчүгэй кинигэни таһааттарбытын ити биһиги республикабыт улахан дьонноро бары эттилэр, онтон ордугу туга этиллиэ биһиги кинилэр курдук этэр кыахпыт да суох буоллаҕа. Онон оту табаарыһым, убайым бу айылаах аата уола ааттана турарыттан олуһун үөрдүм уонна туохтаан уолуйан хааллым, долгуйан хааллым. Эһигини көрөммүн Үөһээ Бүлүүгэ музыкальнай оскуола үөрэнэ сылдьыбытым, онтон Хороҕо кулуупка дириэктэрдээбитим, ол сылдьаммын ити Саха Республикатын искусстволарын уонна декадатын күннэрэ кыттыыны ылбыппыт, чабырҕахсыттары кытта бараммын. Ону Николай Иванович Бойлоохов хаһыакка суруйбут этэ, ити олохтоох хаһыакка. Биһиги оруйуонтан бу курдук дьоннор республика туохха кыттыһа сылдьаллар диэн. Ытыыраатта 72 сыллаахха Москва Москваҕа барбыппыт. Онон аты ити Үөһээ Бүлүүгэ мин бииргэ төрөөбүт эдьиийим олорон баҕайах ыллаах өлөөхтөөбүт 80-ун туолан үйэлээх аҕа детсадка кочегардаан уонча оҕолоох Куут диэн оҕонньор баар этэ. Яковлев. Онно кэргэн тахсан олорбута. Бэйэтэ огдообо сылдьыбыта. Онтон ол оҕонньор эрии бэтэрээнэ этэ. Аны Коля, Коля Яковлев диэн баянист киһи баар этэ. Эмиэ уоллара. Былыр. Ото ити Үөһээ Бүлүүгэ ким Сааскы Пилиппэ баатынан Хоро кулуубугар дириэктэрдээбитим. Үчүгэй бааты үлэлээн, үлэлээн кэлбитим биир сыл. Ол үлэлээн бараммын ити дойдубар как раз армияҕа барар буоламмын кэлэн хаалбытым. Онон оту үөһээ бүлүүлэри иккис дойдум диибин, потому что это кинилэр кинилэргэ үөрэнэн мин баччааҕы дылы билигин да кулуупка үлэлии сылдьабын 57 сылбын. Оо, маладьыас, эҕэрдэ буоллун. Онон ото табаарыһым дьэ Уйбаан Уруһунуска туһунан улахан паапкалаахпын, кини суруйбут суруга буолуо манна. Онно Тааттастаҕа түһэрэммин кыыһыгар ыыппытым Куннаараҕа. Онно хаһан эрэ бу дойдуга кэллэҕинэ то көрүө буолла. Дьиҥнээх илиитинэн суруйбут суруктарын, туох туһуолу үтүөтү суруталаабыт суруктара баар, хоһоонноро бөҕө бааллар. Онон оттон Уйбааным барахсан итигирдик дойдутугар бэлиэтээбиттэрэ үчүгэйэ, туох да сүрдээх бу эһиги культура үлэһиттэрэ, бииргэ үөскээбит дьонноро ахтан-санаан ааспыккын. Мин бастаан били Туох буолбутун кэннэ хардары чуумпу баҕайытык буолбутугар өйдөөбөтөм аха бу Үөһээ Бүлүүлэрим итиччэ улахан киһилэри хайда-хайда биир эрэ быытыкаан некролог оҕото таһаардылар дуу дии санаабытым. Онтум оттон чахчы убаастыыллар эбит, чахчы бу киэн тутталлар эбит. Суруйааччыларынан диэммин итэҕэйэн олоробун. Онон чэ бу улахан мероприятияҕа кыттыбыппыттан ыҥырбыккытыгар олуһун диэн үөрэн махтанан олоробут. Кырдьаҕас киһи буоларбыт. Махталы кытта. Афанасий Александрович Моргусовка өссө төгүл махтал. Кини Уйбаан Уруунскайга өссө хас ырыалаах. Онон эһэм элбэх ырыалаах бу Афанасий Моргусов быһыылаах. Дьэ күндү доҕоттор, бары билэргэ курдук, Уйбаан Уруунскай Киричээни диэн норуокка биллэр ырыа хоһоонун суруйбут автор буолар. 1992 сыллаахха бастакы ырыанньыгын эмиэ Киричээнэ диэн аатынан таһаарар. Уйбааҥҥа Киричээнэ кэрэҕэ тардыһыы, хоһооннорун ымыыта, поэзиятын кэрэ обраһа буолар. Дьэ бу үтүө күннэр күҥҥэ Киричээнэ ырыа автора манна эмиэ Данил Санников кэлэн олорор. Кинини авторы билсиһиннэриэх иннигэр дьэ истиэхэҥ эрэ Уйбаан Урунскай тылларыгар Кылаан Данил Санников мелодиятыгар Кылаан Кындыл толорутугар Киричээнэни. Хотун Бүлүү оргуйусту хатыҥ чараҥ кытта хаамсы Биэрэ густун көмөтө дайа Кэрэчэнэм тиийэн кэли Кэрэчэнэ, кэрэчэнэ Кэрэ нарын тапталым Кэрэчэнэ, кэрэчэнэ Кэскили күүтэр аналым. Сибэккинэн сиимэммит, субуллубут суһуоҕар, сыһыы сытын иҥэриммит, салгын тула куһуоҕа. Кэрэчэнэ, кэрэчэнэ, кэрэ нарын тапталым, кэрэчэнэ, кэрэчэнэ, кэскили күүтэр аналым. Соһалы дьияран аллағым, сүрэх тэптэ истиҥиник, Тапталлағым толук чаным Тиени кели түргенник Керечене, керечене, кере нарын тапталым Керечене, керечене, кескілі күтер аналым Керечене, керечене, кере нарын тапталым Керечене, керечене, кескілі күтер аналым. Же, күндү доғоттор, бу Керешәні рематыбын аятчыга, Саха Республикатын культуратын түөләг үлэһитигэр мелодист Данил Данилович Санников кытылы беребит, баһалыста. Данил Санников келен орогон ди? Данил Данилович бар? Киһи боҕо көрө олорор Данил Данилович. Микрофонун холбар киирди да. Ол кимер олор? Данил Данилович. Же. Билигин кетебит ди, атыңга барыкка. Билигин Данил Данилович келияга холбонуга кени келияктак. Инники свеке курдук Уйбан Руске кохонноргар, олохтоох мелодистар быт айбыт ырыалара улуспутун улуспутун аттатар, үйелерге хаалар биһиги киэн туттубутунан буолар. Ол курдук биир тарбахабатынар үгүс ырыалары айбыт талааннаах ырыаһыт, мелодист Николай Чурчанов Уйбан Русскай тылларыгар айбыт ырыатын көмүс куоластаах Анатолий Бурнашов толорутун түмүккэ истиэххит. Билигин Уйбан Русскай тылларыгар эйигинэ суох ылламмат ырыаны истиэхэҥ эрэ. Саха Республикатын культуратын туйгуна, Саха Республикатын мелодисттарын союһун чилиэнэ, автор Николай Чурчанов ырыата. Tehda bulukan oloko Taibakka gelip billahi Saraflar kemi yollu Sanalar minner togi Yine su sadamma Yine su tohna Очуна мин кайдах болабын Ордугуна мин улутуаябын Онтон мин жонтухан анана Айылан түспүппүн денебин Олерен ехеремин Айылгым адылах эбиппин Эйгине суох саламма Эйгине суох тоқтамма Очуна мин кайдах болабын Ортугунан мин тугуаябын. Аптанан күннэки дайыгы Эйэҕэс мичээргин биэрдэргин Эйиэхэ анаммын Эйигинэ суох олох санаммат Эйигинэ суох туохтан аттаммат Оччоҕуна мин хайдах буолабын Ордук тутан мин тугу туойабын Эйигинэ суох олох санаммат Эйигинэ суох туохтан аттаммат Оччоҕуна мин хайдах буолабын Ордук тутан мин тугу туойабын Эйигинэ суох, эйигинэ суох, олох санаммат. Эйигинэ суох, эйигинэ суох, туохтан аттаммат. Уйбаан Рунскай тылларыгар эйгини суох сатаммат. Автор Николай Чучанов ырыатын иһиттигит. Күндү доҕоттор, бүгүн биһиэхэ ыалдьыт ыалдьыттан кэлэн олорор Чичахов Иван Егорович норуот хаһайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо Бүөтүр Тубуруков түмэлин салайааччытыгар. Баһаалыста. Убайым курдук саныыр киһим Иван Еремеевич Иванов Ороһунскай туһунан саха билимҥэ кэмин чулуу улуу да диэн диэххэ сөп дьонноро кини 75 сааһын туолбут күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээн тураннар биһи Уйбааммыт туһунан сүрдээх үчүгэй ахтыылары оҥордулар. Кини үлэтин, хамнаһын, кини айар дьоҕурун, дьон эмтиир уонна даҕаны атын сэттэ араас хайысханнан күүскэ дьарыктаммытын барытын кэпсээтилэр. Итиннэ мин эбэн этэрим суох. Онон мин биһи Уйбааммыт туһунан тус бэйэм өйдөбүлбүн кыратык ахта түһүөм. Мин төрөөбүт-үөскээбит нэһилиэкпэр Намҥа первай кылааска киирэрбэр мин төрөөбүт-үөскээбит дьиэбиттэн чугас Нам интерната баар этэ. Онно ол интернаттан дьэлбэҕэ Нам оччотооҕу аҕыс кылаастаах оскуолатыгар үөрэммиттэрэ. Онно ол биир интернат оҕолорун кытта мин дьиэбиттэн оскуолаҕа биир суолунан барар кэлэр этибит. Онно дьэ Уйбаан бэһис кылаас уола куруук миигин кытта бараары кэлээри аргыстаһан үгүстүк оннук бииргэ сылдьыбыппыт. Уонна ол мин халыҥ өрбөхтөн тигиллибит өрбөх суумкам дуомугар букубаарым уонна аҕыйах тэтэрээттээх буолуом. Ону ол тоҕо Уйбаан ханныбыттан устан бэйэтэ тутан чэ эрэ икки Уйбааннар аргыстаһыах эрэ диэн обурдуга айанныыр кэлэр барар этибит. Уже алта кылаас, алтыс кылааска кини үөрэнэ киирэр үөһээ билэ киирэн хаалбыт эбит, онон мин иккис кылааска сылдьар бар кини уже уһуоҕат, ону суохтуур этим. Аргыстаһар суумкабын, ол чэпчэки да баҕайы буоллар, суумкабын кини суган көтөҕөн тутан барарыттан. Онтон үлэһит буолтум кэннэ бу Уйбааным олох чугас доҕор атас буолан булан ылбыта. Онон бу кини олохтон барыар дылы элбэхтик алтыһан, бииргэ үөрэн, бииргэ хомойсон уонна кэһитиирдик бу олох ыараханын даҕаны, олох үчүгэйин даҕаны тэҥҥэ үксүбүт киһим буолар Уйбаан. Кини дьоҥҥо-сэргэҕэ сүрдээх аламаҕай майгылаах этэ. Туох даҕаны дьону-сэргэни барытын өрө тута сылдьар киһи этэ. Ол Кини баҕар тулаайах үөскээбитин, бэйэтин суолун, бэйэтэ холоммутун түмүктэрэ буолуо эбитэ буолуо билигин олорон толкуйдаатахпына, оннук үчүгэй уонна наһаа сытыары сымнаҕас майгылаах киһи этэ. Уйбаан биһиккиттэн итеппитим курдук үлэҕэ-хамнаска бииргэ бодоруһан, элбэхтик бииргэ сэһэргэһэн, сэлэһэн, толор астаах остуол тула долорон уонна биир дьиктитэ диэн баар Уйбаан ханна эрэ улуу дьоҥҥо барар буоллаҕына куруук миигин илдьэ сылдьаһатааччы. Суруйааччыларга да барарыгар уонна улуу ити биһиэхэ баар улуу оҕонньорбутугар Никоҥҥа даҕаны иккитэ хаста илдьэ сылдьыбыта уонна Ньурба Хоролотун оҕонньоругар улуу оҕонньоругар эмиэ илдьэ сылдьыбыта. Чугурдук куруук массыына бэлэм доҕор атас буолан дьэ быраатым барыс диэн Онно баран дьэ кини ол улуу дьону кытта хайдах кэпсэтэрин, тугу сэлэһэллэрин барытын дьоргуй, сэмээр истэр идэлээх этим. Арай биирдэ Уйбаан, оттон миэхэ эмиэ элбэх тахсыбыт кинигэтэ барыта бэлэхтэммитэ. Арай биирдэ бэлэхтээбит кинигэтин арыйан, хоһооннорун ааҕа олороммун, сыгааннар үҥкүүлэрин туһунан суруйбут хоһоонун көрө түстүм. Онно Уйбаан Чычаховка доҕорбор диэн арай анабыллаах. Аам баран мыһыраас Уйбааҥҥа илдим. Уйбаан мин бу сагааннарга туох да сыһыана суох киһиэхэ ити хоһоон тоҕо миэхэ анаатыҥ диэммин. Ону Уйбаан күллэ уонна эттэ телевизорынан үрдээх үчүгэй кэнсиэрди көрө олордохпуна дьэ сыгааннар кутуллан киирдилэр ыллаан туойаан үҥкүүлээн битийэн ону дьэ соҕоммохтойон көрө олорон Уйбаан дьэ дьиэҕэ көтөн түһэрин санааммын боруобуна эйиэхэ сөптөөх эбит диэммин ити хоһоон суруйан кээстим уонна эйиэхэ анаабытым куһаҕан дуо диэтэ үчүгэй бөҕө буоллаҕа диэн Онтон кэлин олох хойут доҕорбор диэн сүрдээх үчүгэй хоһоону миэхэ анаан суруйбута. Онон бу убайым барахсан быраатым диир киһиэхэ икки хоһоонноох анабыл. Ол биирдэрэ сыгааннар тустарынан суруйбут хоһоонун анаан турар уонна биир доҕорбор диэн өссө бэйэм үөрбүт-көппүт санаабар бары хоһооннорун ааҕар барытынааҕар ордук үчүгэй хоһоон табыллыбат хоһоон дии саныыбын вот итиирдик уоннаттан убайым барахсан ыалдьыбытын кэннэ эмиэ куруук кэлэн баран аралдьыта сатаан вот ама буола курдук буолан испитэ ол хахалыы хынньатыыта диэн буолар эбит бадаҕа Онон бу доҕотторо, табаарыстара түбэйэтэ даҕаны утуйуоҕа диэн барбыт түүммүтүгэр быстаахтаабыт ону кэргэнэ хаҥаһым миэхэ эрийбит онон бастакыннан мин тиийэммин дьэ убайбын ол дьаһайбытым диэххэ сөп. Уонна Үөһээ Бүлүү улууһун боппуруоһа көрүллэр бырабыыталыстыба олохон мунньах буолар буолан похоронатыгар сылдьыбатаҕым чонуоттан оннук барардаахпын диэппин улаханын оҥордуҥ онон эн барыаххын да сөп диэн ити ол хаҥаһым Степанида көҥүллээбитэ. Итиирдик онон дьэ Уйбаан оттон мин биир баҕалаахпын ити ылланар ырыаларын барытын хайдах эрэ гынан ити килиип оҥорон аатыр биир толору дискэни таһаарар киһи кини төбүс түөт ырыатыгар мин клиптэри көрбүтүм бүгүн ити икки клиби көрдүм ити ким ыллаабыт ырыата ити биһи бары таптаан ыллыыр ырыабытыгар анаммыт кэрэчээнэҕэ клип наһаа да үчүгэйдик уһуллубут эбит онон итирдик курдук клиптэри оҥорон биир толору диска тахсар эбитэ буоллар ити мин Үөһээ Бүлүүм бэйэм дьонноругар эргэлэригэр айар талааннаахтары уонна улуус салалтатыгар аадырыстаан этэбин. Уйбаан оччоҕуна үлэтэ-хамнаһа силигэ иһитиэтэ дии саныыбын. Элбэх баҕарыалаах ол ырыаларыттан дьэ сүүмэрдээн биир толору олох кассета килиип оҥоһоллоро буоллар. Дэлэ биһиги киэн туттуо этибит дуо? Үөһээ Бүлүүлэр өрүү даҕаны үөһэ сылдьар дьоммут элбэх суруйааччылардаахпыт. Элбэх ырыаһыттардаахпыт, элбэх учуонайдардаахпыт, улуу бөҕөстөрдөөхпүт. Хилигэ хитер улуус. Ары хитер этаҕас дии саныыбын. Махтал. Махтал буолун Иван Егоровичка. Дьэ күндү доҕоттор биһиэхэ китиһэн бэйэбит бары да кэтиспиттэрэ буолуо. Бүгүн ыалдьыттыы кэлэн олорор бары кэтэһэр күөх экраммыт нөҥүө астына көрбүт тапталлаах артыыспыт, кэрэ аҥаардар сүрэхтэрин туппут, Хаһан сайын буолары сериал сүрүн артыыһа Николай Николаевич Софронеев. Баһаалыста, Николай Николаевич, эйиэхэ тыл барар. Звук индини холбуур этибит да. Иһиллэр да. Иһилиннэ, аха. Үтүө күнүнэн Үөһээ Бүлүү олохтоохторо бу Zoom нөҥүө истэн олорор дьоннор бары эмиэ үтүө күнүнэн барыгытыгар. Иван Еремеевич ыалдьарын хойут истэн баран кэлин өлбүтүн истэн баран наһаа хомойбуппут. Бу Хайдаара бу билигин холобура 75 сааһын туолуохтаах этэ. 75 саас диэн дьиҥинэн киһи өссө да олоруохтаах этэ буоллаҕа дии. Бэйэм бииргэ төрөөбүт убайым 75 сааһыгар үҥкүлүү сылдьар этэ. Үҥкүлүү сылдьар. Ону кытта тэҥнээтэххинэ холобура киһи дьылҕата биллэн турар арааһынай. Бу Иван Еремеевиһы улаана бастаан Ньурба театрыгар кэлэригэр мин бэйэм артыыс идэтин ыламмын авиацияттан бараммын артыыс идэлэнэн ГИТИСка үөрэнэ сылдьар этим. Ол кэмҥэ Иван Еремеевич кэлэрин истэммит сибиҥнэһии бөҕө буолар этэ. Театр үлэһиттэрин иһигэр артыыстар истэринэн дьэ маннык гипнозтаах киһи, эмчит киһи биһиэхэ директорынан кэлэр үһү диэн. Ону дьэ бэйэм буолан оччолорго эмиэ хайдары эмтээһин өттүгэр, гипноз өттүгэр ити чараас эйгэ өттүгэр наһаа интириэһиргиир этим. Мин буолан хайдах интириэһинэй киһи кэлэр эбитий диэммин манаабытым. Онтон дьэ ами кэлбитин кэнниттэн дьэ сүдүк кэтээн көрөр этим. Оччолорго дьон ханна эрэ гастролга чугас үөһээ Бүлүүгэ дуо сылдьыбыппыт быһыылаах этэ. Онно биһигини кытта дириэктэрбит эмиэ бассыбыта. Иван Еремеевич онно ырыттахпытына биир хайдах эрэ ким эрэ сүнньэ ыалдьарын кэпсээбитин кэнниттэн дьэ бары даҕаны хондуруостаах дьоммут диэммит Далай эмтииригэр уочарат буолбута онно онно наһаа интириэһиргээн хайдах туттары-хаптарый диэн онно бэлиэтии көрбүтүм. Кэлин ол опыт быһыытынан ыламмын ону эмиэ кэлин бэйэм эмчи курдук буоларбар эмиэ туттан барбытым. Ол сүнньүнү көннөрөр ньыма ньыматын билэн, көрөн. Вот. Миэхэ буолаана хайдара наһаа туох чиэһинэй киһи диэн өйдөбүлбэр хатанан хаалбыт. Ол туһуттан даҕаны кини биһи бу үлэһиттэр театр үлэһиттэрин көмүскэһэр этэ. Онтон сибээстээн биирдэ оннооҕор режиссербутун кытта биир кэмҥэ инцидент буола сылдьыбыта Спартак Ивановы кытта ото олох буоллаҕа дии. Оччолорго театр артыыстарын туора өттүгэр көмүскэһэн оннук буола сылдьыбытын өйдүүбүн. Аны туран буоллаҕына кэлин атын үлэҕэ көһөн барбытын кэнниттэн биһиэхэ буоллаҕына биир Юрченко диэн Испирдиэн диэн артыыспыт ити ровно Ньурба биэрэгинэн өтүүгэ сылдьан ууга түһэ хаалбыта. Ол онно көрбүөччүтүн онно биһи истэр этибит, онтон булаана ол онно кини кинини көрдөөн мин булаана моторканнан Үөһээ Бүлүү диэки алларааннан. айаннаан барбытым баар биэриккэ ханна эрэ тиксибитэ буолуо диэн ону көрдүү. Ол бириэмэ буоллаҕына кинилэ биһи дьоммут ол сибээстэспит этилэр Иван Еремеевы кытта. Онно буоллаҕына кини буоллаҕына түһээн көрөр идэлээх этэ. Ол көрөр этэ, көрүүрүнэр этэ. Ону буоллаҕына ровно ол мин барбыт кэммэр кини биллэрбит этэ маннык ырааҕа суох Амакинка биэригин Амакинканнан аллара маннык оччолорго маннык лаппаахы курдугунан эргитэр мотуордаах хараабыллар бааллар хараабыл баар этэ ол онон ити Амакинканнан эргитиҥ диэн биллэрбит этэ уча тахсыаҕа диэн ровно ол эргиппиттэрин кэнниттэн сотору буолан баран ол борохуот барбытын кэнниттэн сотору буолан ол Юрченко диэммит устан таххыбытын булан ылбыттара. Онон көрбүөччүтэ итиннэ улаханнык улахан махтал Ньурба театрын артыыстарыттан, үлэһиттэриттэн махтал барбыта киниэхэ. Уонна ити курдук икки хайысхатын кэпсээтим. Бэйэм буолаана кэлин ол кини ити үөрэппит, кини көрдөрбүт ньыматын ити эмчит быһыытынан эмиэ кэлин тутта сылдьыбытым, туттабын даҕаны. Вот. Уонна ити Гульнара Ивановнаҕа эрэнэбин бу ити кинигэтиттэн куоракка кэллэҕинэ тиксэрим дуу, уоҕа дуу диэн. Кинигэтин тиксэрэр буолла. Барытыгар эҕэрдэ буоллун бу кини 75 сааһыгар бу маннык үөрдүтэр кинигэ таххан кини өссө төгүл кини үлэтин кини олорбут олоҕун көрдөрөр кини тугун үөрдүтэр диэххэ Николай Николаевич, бахтал болун. Бүгүн биһиэхэ эмиэ тыл этээри олорор Григорий Григорьевич Попов Боотой Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, саха үгэстэрин чинчийээччи. Григорий Григорьевич. Истэҕин? Григорий Григорьевич. Билигин телефонунан биллэриэхтэрэ. Дьэ күндү доҕоттор эһиэхэ хаһаанан-хаһаанан бары даҕаны кэтэһэн олорор буолуохтааххыт. Биһиэхэ манна сүрдээх ырыа куттаах дьиэ кэргэн Сунтартан Сунтар Бордоҥуттан кэлэн олороллор Мария, Василий Спиридоновтар Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһиттэрэ. Дьэ, баһаалыста, эһигини кэтэһэбит. Үтүө күнүнэн иһиллэр да? Аха иһилиннэ. Көстүбэт оконон баран. Көстөрдү. Аха көһүннүгүт. Дорабылырык. Аха үтүө күнүнэн болуохтун. Күндү бу куйаар ситиминэн биһигини көрө олорор көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит. Звукутун өссө. Туран бу сүрдээх үчүгэй дириҥ ис хоһоонноох, үрдүк суолталаах, уонна олус истиҥ тэрээһин буола турарыттан сүрдээҕин астынан олоробут. Уйбаан Роһунскайы курдук сирэй көрсөн билбэтэрбит, биһиги билэбит кини ырыаларын, кини айымньыларын диэн этиэхпитин сөп. Онон бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ биһиги Уйбаан Ороһунскай тылларыгар, Иван Сорокомов мелодиятыгар «Дьоллоохпун диэниэҕим» диэн ырыабытын бэлэмнээтибит. Оттон Сорокомов Иван Звукун өссө көрөрүҥ эрэ. Үтүөкэннэн Уйбаан Хоркумап Звуккутун өссө. Аара киэн туттабыт. Бу Уйбаан Хоркумап 65 сааһын туоларыгар куоракка Дьокуускай Дьоллоох Дьокуускай куоракка тематическай вечергэр киэн кыттыыны ылбыппыт. Ону бу Уйбаан Оруунскай тылларыгар Уйбаан Хоркумап матыыбыгар бу ырыаны бэлэмнээбиппит. Уйбаан Хорокумов миэхэ оскуола дириэктэрэ, учууталым этэ. Кини эмиэ эдэр сааһыгар суох буолбута. Онон бу курдук улахан киһини кытта алтыһан, бииргэ үлэлэһэн, табаарыстаһан кэлбититтэн биһиги абыйдар, хонтаардар киэн туттабыт. Диэн уонна Онотон Уйбаан Рахунскай Сунтаар улууһугар эмиэ олоро үлэлии сүрдээх айымньылаах сылдьыбытын билэбит. Дэриэбинэ Бордоҥҥо Уйбаан Рахунскай кэлбит үһү диэн сурах кэллэ даҕаны дьэ бара кулгаах хараҕыччыта буолааччыбыт. Ол гынан биирдэ даҕаны түбэһэн көрбөтөхпүт. Ол гынан баран бу эппиппит курдук кини ырыаларын биһиги билэбит. Уонна инньэ диэн тураммыт дьоллоохпун диэниэҕим диэн сүрдээх үчүгэй ис хоһоонноох ырыатын эһиэхэ көрөөччүлэргэ бэлэх уунабыт. Махтал Мария Василий Спиридоновтарга наһаа үчүгэй иһиттибит. Кыттыгыт иһин өссө төгүл махтал. Дьэ күндү доҕоттор бука барыгытыгар Уйбаан Урунскай эмньитин сэҥээрээччилэргэ, тапталлаах суруйааччыларбытыгар, мелодистарбытыгар, ырыаһыттарбытыгар кыттыыгыт иһин барҕа махтал буоллун. Дьоллоох, соргулаах буолуҥ. Аныгы көрсүөххэ диэри. Уонна Уйбаан Урунскай тылларыгар Анатолий Бурнашов ырыатын Николай Чучанов тыллар мелодиятыгар Анатолий Бурнашов оһуохайдьыт ырыатын истиэхэйиҥ эрэ. Түмүккэ көрсүөххэ диэри! Махтал кытта!